Suivez désormais sur la radio de l'Évangile les cours bibliques par correspondance présentés par Média Service Diffusion MSD. Tous les mardis de 9h30 à 10h15. Contact 22 22 51 68 70 41 09 27 99 48 35 45. Email aoujaemmanuel.gmail.com BP 60 254 B Lomé Togo. Enyɔ todzinɔlawo mi le do gbe ne mi le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Blala tsa blala la, Mawu ɖena mɔ mi vana radio ya dzi. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Mía ame si kono le mi le se míaƒe ŋkɔ la, woyɔna mi bena dɔgbedela Emmanuel Ediama Awudza, Media Service Diffusion ye me mi so ye me me mi le le wɔ dɔa le. Eŋuti ta dzidzi ya la, Media Service Diffusion la, ewɔna ku bibli par correspondance alo efiana nu le ahome alo fiana nu le radio dzi. O Mawu ne yra miaƒe to se nu ŋuti ta míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame wɔ dziƒo kple anyigba, mi de ŋdo nɔ ye mi de ta agu nɔ le Yesu Kristo na ƒe ŋkɔ me. Elabe woba ɖe mɔ mi ba va teƒe sia la, mi gblẽ partie technique le asiwò me. Mi gblẽ todzinɔlawo le fi sia fi si ke wole la papa Mawu ŋusẽkatãtɔ, mi gblẽ woabe to senuwo le asiwò, mi gblẽ woabe dziwo le asiwò, ʋu woaƒe dziwo ƒe agbo na wo, ɖe zɔ le woaƒe agbe me be nu sia nu si ke ato le wo numeɖolawoa gbɔ la, woase gɔme asɔ de dɔwɔwɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe Mawu ŋusẽkatãtɔ va nɔ nu sia me, ge ɖe ayaʋala ƒe ŋusẽ me ale gbegbe bena todzinɔla afi sia afi si wole la, nu ɖe na trɔ tata le woaƒe susu me, nu ɖe na dze me na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu akpe na wò be wòva eme eye wòyi edzi eye wòwui nu. Ŋusẽkatãtɔ akpe na wò le Kristo Yesu Kristo mía Dela ƒe ŋkɔ me. Amen. Sia sia ale si ke mi gblɔna kokoko bena Yesu be ha la nusrɔ̃ƒe alo nukplaƒe enyi la, papa eya da ƒe bena mi ba gblẽ enya si ke mi si ke wòhe va ne wò du la, wò dukɔ la, papa sɔ de asiwò me na wò. Ye masɔ gbea ne madame ne ayi ɖo nu si ke Mawu sɔ ɖo dzidzi ne ku ɖo leke woaɖe srɔ̃ ɖo, leke nuwo yina ɖo la, agblɔ nya si. Yo, akpe na mi, eh, miame ko kplɔna mi ɖo gbe sia gbea, Mawu ne yra mi. Eh, eh, mi le ƒo nu ƒo ku ɖo ŋugbetɔ srɔ̃ ƒe tsatsa. Leke mi la tsa míabe ŋugbetɔ, ŋugbetɔ srɔ̃a le Mawu be ɖoɖo nu alo Biblia be ɖoɖo nu. Egɔme bena esrɔ̃ɖeɖe de kpekpea, eh, eku ɖo ŋugbetɔ srɔ̃ ƒe tsatsa ŋuti. Nenye bena mi zɔ ɖe ɖoɖo ke Mawu ŋutɔ wɔ ɖe edzi bena míage ɖe srɔ̃ɖeɖe mea, míkpɔ be esrɔ̃ɖeɖe wa elina ke eyina nyuie ɖe ye gɔmeɖokpewo le ke Mawu sɔ na mí bena míatɔ te ɖe edzi ne míawɔ tsatsa nyuietɔa bena srɔ̃ɖeɖea mea ne ba nyo na mí eye kuxiwo ne ba ɖe kpɔtɔ. Eye leke wola wɔ tsatsa nyuietɔa ne woasɔ ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe nyuietɔa meo ne le Mawu ƒe ɖoɖo nu. Mi le gblɔ bena ne wole gblɔ be tsatsa enu sugbɔ alo enu ame etɔ̃ eku ɖe tsatsa wa ŋuti. Tutugbã ele nyi bena míabe ŋku kpɔ nuwo, ŋku kpɔ nu, ŋku la kli nu eye be la kpɔe, ela kpɔe nyuie ɖe. Ne ekli nua, ne ekpɔea, ebe tɔna te ɖe egbɔ. Evegɔa, ele nyi bena ne ŋku kpɔe, ŋku kli ye be kpɔe, etɔ te ɖe egbɔa, ela sɔ edɔa sɔ na susu, ela sɔ dɔa sɔ na susu. Ye susua, ela de ŋugble so enu ke ŋku kpɔ ebe sɔ edɔa sɔ nɛa, susua ele dza de ŋugble so eŋuti. Eye ne susua de ŋugble so eŋuti vɔa, ela sɔ edɔa sɔ na míabe dzi, míaƒe dzi. Ye edzia, ye le dza wɔ tsatsa na nu ke la nyi wɔwɔa. Ya dzoa, ya na anyia, eh, ya trɔ kpɔe nyuie ɖea, ya da afɔ ɖe eŋutia, ehɛ. Ya edzia, ela wɔ tsatsa nyuietɔ wa. Bena, tsatsa wa, Ne ba te ŋu tɔ te ɖo, ne ba te ŋu do gɔmeɖokpe nyuietɔa. Egɔmeɖokpe ame etɔ̃ ele esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ta ke ŋgɔe ela te yi edzi nyuia, gɔmeɖokpe ame etɔ̃ wa mi la wɔ dɔ so eŋuti. Ee gɔmeɖokpe tutu gbãtɔa enye bena kaɖeɖe le e gota. Kaɖeɖe le gota eye eto vo na Mawu be ɖoɖoa ke tɔ te ɖo gɔmeɖokpe ame etɔ̃a dzi. Kaɖeɖe le gota, mígba yɔnɛ bena dziɖegbe be lɔlɔ̃. Dziɖegbe be lɔlɔ̃a, ele nye bena nenye be amea do go amea ye ekpɔea, seselelãme ɖe sẽna te le eme be esẽna ŋu ale gbegbe bena ŋɖekpekpe mate ŋu xe mɔ nɛ o. Ye enu kee amea la nu kpɔ, la nu se, la nu gblɔ le eɖokui mea, enye nu ke ŋku kpɔa. Ŋku kpɔa, o amea dzɔ tugbedze lo, amea dzɔ ɖekadze lo, enya kpɔkpɔ lo, o ŋkuvie ya, egbi egbie ya, e akɔtae ya, efiye ya, o amea afɔ gɔme lo, eto fu lo, amea e kɔla ya le esi lo, enuwo kpata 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 ye Ŋkuvi ke le kpɔa, susua la nu sɔ gblɔ nɛ. Eye nenye bena edziɖegbe be lɔlɔ̃a ye le wɔ dɔa, esugbɔ bena ameawo la wɔ tsatsa bena yewo la teŋ ɖe yewo nɔnɔ. Eye tsatsawoa, emi la gba teŋ gblɔa, enye afɔ ɖeka be azɔli zɔzɔ. Afɔ ɖeka be azɔli zɔzɔ wa, etɔ te ɖo nyonyo ko kpɔ le gota me ye. Enu ko le kpɔ le gota me ko mu ko mu sɔ game na sɔ kpɔ be na ɖe nyonyo wa ɖe eye mea ele lekea eye wòle zɔ ele sigbe ame ke le zɔ ku ɖo afɔ ɖeka. Ne eva ve me be na mi tɔ te ɖo ewa dzi ye mi sɔ esrɔ̃a sɔ ɖea, mi wɔ tsatsa wa ye mi sɔ srɔ̃a sɔ ɖea, wòle zɔ ku ɖo afɔ ɖeka. Ela va ve eme bena eduƒuƒu be game la va ɖo. Ne gake me wòle dza ƒu dua ɖo ŋku be woƒuna du ku afɔ ɖeka o, wòla va hiã afɔ vegoa. Vɔa game kpata gbada yi vɔ. Ɛ̃, wòmagbate va yi dze afɔ vegoa fifi bena miava ƒu dua o. Ena bena le maɖiɖi mea, mi la tsi asi. Mi ame evea kpata mi la tsi asi. Ye ela na bena esrɔ̃ɖeɖe wa mova tɔna te sesẽ ɖe sigbe leke be le dzi o, sigbe Mawu leke Mawu doe ɖo. Egɔme bena afɔ ɖeka mate wɔ afɔ eve be edɔ o. Eye nana ena bena srɔ̃ɖeɖe sugbɔa etsi mɔta alo ne motsi mɔta tsã mugba le Mawu be ɖoɖoa nu o. Nu sugbɔ le funu ke mi dza gblɔ fifi egɔme be mi egbea mi le gblɔ ƒonuƒo ku ɖo tsãtsã nyuietɔ ŋuti. Eye ne mi le gblɔ be ke ele nenea, ame kewo mu nya ɖoɖo ke Mawu wɔ ɖo tsãtsã ŋuti bena woawɔ tsãtsã nyuietɔ keŋ woava ge ɖe srɔ̃ɖeɖea mea, ne wona mɔnukpɔkpɔ srɔ̃tɔ sugbɔ fifi bena ne woagba trɔ wɔ tsãtsã be nyi Mawue na wo mɔnukpɔkpɔa, ŋu ka ɖe edzi bena ame sugbɔ la gba trɔ wɔ tsãtsã piam bena yewoawɔ tsãtsã nyuietɔa nenye be wova ke ɖo Mawu be dodo nyuietɔa ŋuti. Ta e Mawu ya mele dzi bena míva nɔ nɛnɛ o. Ta mí le dza do afɔ afɔ dzi na mía nɔnɔ ku ɖo Mawu be dodo nyuietɔa ŋuti na age ɖe esrɔ̃ɖeɖe nyuietɔa me. Kea mí le ƒo nuƒo ku ɖo tsatsa nyuietɔ ne míasɔ ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe nyuietɔa me. Nu ke leke mi la te wɔ mi la te wɔ etsatsa nyuietɔ na esrɔ̃ɖeɖe o? Aleke míatsa míaƒe ŋugbetɔ srɔ̃ le ɖoɖo nyuietɔa nu o? Enyabiase ma. Ŋugbetɔ srɔ̃ ƒe tsatsa enye dɔdeasi ɖe ke kpɔ ŋkume na sɔhɛwo kpata ke wola ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe me. Sɔhɛ ɖe kpekpe ekpɔ ŋkume nɛ. Ŋutsu gome, nyɔnu gomea, ekpɔ ŋkume na ekpɔ ŋkume na nene be amewo. Enye emɔ ɖe ke ame ɖe kpekpe mate ŋu to ee akpa ɖeka nɛ o. Wògbe wòlɔ̃ wòɖo la to tsatsa wa me keŋgbe wòla ge ɖe aƒe srɔ̃ɖeɖe nyuitɔa me. Ye sigbe leke mi le gblɔa, esrɔ̃ɖeɖea, enye xlɔ̃dzedze veve ɖe le ame be agbe me. Esrɔ̃dede enye xlɔ̃dzedze nyuie ɖe le ame ƒe agbe me. Biblia ƒo nuƒo ku ɖe eŋuti na mí. Ɛɛ ye mí la xlẽ nu le Mose ƒe agbalẽ gbã eta ame eve kpukpui wuienyi. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evelia kpukpui wuienyilia. Eye Yehowa Mawu gblɔ bena, Menyo bena ame la natsi akogo o. Mawɔ kpeɖeŋutɔ si asɔ ɖe eŋu la nɛ. Amen. Amen. Ne míse nya ke Biblia le gblɔa, efiɔ bena kpeɖeŋutɔa exlɔ̃ kee la vo la nɔ eŋuti anɔ woa nɔnɔ ŋuti gasiasia game ye ye Mawu le dzi na ame gbetɔa. Ye exlɔ̃ wa edo la nye ame ke ela ela no se egɔ wola no se woa nɔnɔ gɔme, wola no zɔ ɖoɖo, wola no wɔ nuwo kpata ɖe ɖo. Nenye be nene be nyea, ehiã be wola dze egɔme ku ɖo xlɔ̃ ye, exlɔ̃ dzedzea, keŋgbɔ la va no zɔ asɔ va ge ɖe esrɔ̃ɖeɖea me. Bena ne wova ge ɖe eme tsã, exlɔ̃ dzedze wa ela yi edzi ye azɔlizɔzɔ wa la yi edzi kaka ye wola sɔ wu enu. Míla xlẽ nu le e míla míkpɔ míkpɔ bena e le Biblia mea, e afi ɖe le gblɔ na mí bena ɖe o ɖe mí ŋu nya bena ame ɖeka la te kpe e ame akpe ɖeka dzia, evɔ ame evea ela kpe ame akpe ewo dzia? Aha. E ame ɖeka la te kpe ame akpe ɖeka dzi gake ame evea ela te kpe ame amewo dzi. Efiɔ bena eve nɔnɔa enye nu nyui ɖe. Vɔa enye nu nyui ɖe vɔa edze be míase egɔme. Míase egɔme ne ba te nye enu nyui na mí be ne be be la te nye wɔwɔ tsã le Mawu be ɖoɖoa nu. Míla xlẽ nu le nyagblɔla ƒe agbalẽ ta ene kpukpui asiɖekɛ va na wuieve. Nyagblɔla ƒe agbalẽ ta enelia kpukpui asiekelia va se ɖe wuievelia dzi me. Ne ame le, ame le eve la, enyo wu ame ɖeka elabena woakpɔ fetu nyui ɖe woƒe agbagbadzedzewo ta. Elabena ne wo dometɔ ɖeka dze anyi la, nɔvia afɔe ɖe tsitre. Ke baba, baba na ame si tsi akogo elabena ne edze anyi la, evelia meli afɔe ɖe tsitre o. Nenema ke ne ame eve womlɔ wo nɔewo gbɔ la, woléa dzo ɖe wo nɔewo ŋu. Aleke ame ɖeka alé dzo ɖe eɖokui ŋu eɖokui ŋu? Eye ne ame ɖeka kpɔ ŋusẽ ɖe ame si tsi akogo dzi la hã la, ame eveawo ya anɔ te ɖe enu eye ka ŋukplalabɔ ŋuklalaba etɔ̃ mate ŋu alã alã bɔbɔe o. Amen. Amen. Enya gã aɖe le teƒe wa ye enya gã wa enye ŋusẽ be nyae, enye lɔlɔ̃ be nyae, enye dokuisɔsɔ be nyae ye Mawu ŋutɔ edo bena yeasɔ wɔ nyui na amegbetɔ. Ta edze bena míla se egɔme akpɔ asixɔxɔ na esrɔ̃ɖeɖe, míakpɔ asixɔxɔ nɛ. Míla kpɔ, míla xlẽ nu le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta gbãtɔ, eƒe kpukpui blaeve vɔ enyilia. Eye Mawu yra wo, eye Mawu gblɔ na wo bena, Midii, ne miasɔ gbɔ, eye miayɔ anyigba la dzi, eye mianye agbo ɖe edzi. Miaɖu ƒumelãwo kple dziƒoxe dzodzoewo kple lã siwo katã zɔna le anyigba dzi la dzi. Amen. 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 Enya esrɔ̃ɖeɖea ele enye nu veve na Mawu ale gbegbe bena egblɔ yayra nyawo ɖe woa ŋuti. Eye ewɔ dodo kplikpa bena nenye be mige ɖe esrɔ̃ɖeɖea mea, yayra ƒe agbowo ʋuna. Eye xexea me kpata eva miabe afɔ te, mi la ɖu fia ɖe edzi. Mi la zɔ nuwo kpata dzi eye miawoe la nɔ degbe. Miawoe la xɔ enya agblɔ na xexea. Ta Mawu be dodo veveveve ɖe ye wonyi. Mido la tsã, mido la se gɔme. Ne mi se gɔmea, esrɔ̃ɖeɖea ela to edzi nyuie so tsatsa nyuie me. Ne afi ke tsatsa gbe nyɔ vɔ kpɔa, mi la ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe nyuia me bena Mawu be dodo veveveve wawo ne ba kpɔ eme vava. Mawu be yayrawo la ɖe ɖe go. Ɛ Mawu be tɔ tete ke sɔ da ɖe esrɔ̃tɔ dzia, ela wɔ ebe dɔ alɔfa dzi alɔfa dzi. Ta munye ɖe kpekpe ke mi la sɔ ble vi o alo mi ma mia zɔ ɖe me kpɔ le nu manyamanya me o. Vɔa kafla ne mi la kpɔa, esrɔ̃ɖeɖe nye nu ke amewo mu xɔna tutuɖo ɖo ɖe kpekpe ɖe ŋuti o. Wozɔna kpo le e nu manyamanya me, ŋɖe kpekpe manyamanya me, nu sugbɔ gɔme masemase me ava yi ge ɖe eme. Ena bena ne woge ɖe eme vɔa, wonya si ƒuƒu o. Ye wogbe ge ɖe otikpo dzetɔ me ya vɔ kpoa, wola nu si kpoe, wola nu si ye si nunua va kpena ɖe ame sugbɔ ŋuti o. Vɔa Mawu ya mele dzi bena ne ba nɔ na mí nene o. Mawu le dzi be ne mí ge ɖe eme kpoa, ne ba nyi yayrae, ne ŋusẽtɔ tete ne ba nɔ mía dzi, ne míanye míakpa tse na enuwo kpata, míanye Mawu ɖe nene be nuwo dzi. Ta edze bena míla wɔ tsatsa ku ɖo Mawu, míla zɔ ɖo Mawu be ɖoɖoa nu. Ta ne nya ne va eme be na nyateƒe wa ke nye Mawu be nya eye ebe seselelãmea eva le nyɔ le mía me be e míla ɖe srɔ̃ alo míla wɔ tsatsa. Enu tutugbã ke míla wɔe nye be míla te gogo Mawu. Míla te gogo Mawu eye ye míla sɔ míaƒe edzia de Mawu be asi me. Míla sɔ míaƒe susu kpata da ɖe Mawu dzi bena Mawu la kpe ɖe mía ŋuti ne míate ŋu do go, míate ŋu ke ɖo míaƒe ŋugbetɔ srɔ̃a dzi. Míaƒe ŋugbetɔ srɔ̃a dzi Mawu la kpe ɖe mía ŋuti. Eye enu ke míla nya bena míaƒe ŋugbetɔ srɔ̃a ele xexea me, ele anyigba dzi loo, Mawu ya nyae xoxo. Gbeke be wòva anyigba dzia, Mawu ya enya aƒe ŋugbetɔ srɔ̃a, enya afi ke be ele le anyigba dzi. Ta nenye bena ele didiƒe o, ele kpuiƒe o, Mawu ŋusẽ le esi bena ame ke tsana wa nyɔnu tugbedze nyuie wa, ŋutsu ɖekakpui nyuie wa, e Mawua enya leke la wɔ bena mi la kpɔ, mi la do go mia nɔnɔ. Nenye be susu wa e e e enyɔ le me o alo etɔ dɔwɔwɔ le me oa, wò la sɔ wò la sɔ nene be esusua sɔ yi Mawu gbɔ le gbeɖoɖa me. Le gbeɖoɖa me. Ale gbegbe bena e Mawu ŋutɔ ela no dzra mi ame evea ɖo. Ame sia ame le afi ke be lea, yovodenyigba dzi o, Afrika nyigba dzi o, Togo nyigba dzi o, Benin o, afi ɖe kpekpe o. Mawu ya ko gbe sɔ nya yi nɛ. Enya be le vɔ. Vɔa wò ŋutɔ ko gbe sɔ nya yi nɛ kpɔa, enya be e ŋɖe le dzɔ. Mawu ŋutɔ ela no dzra mi ɖo. Ɛ ela no dzra mi ɖo le nuke me o, le lãmesẽ me, le e Mawu vɔvɔ̃ me, le a a sisi le Mawu me, le nyateƒe me. Ela no dzra mi ɖo, dzra mi ɖo le ɖoɖo nyuietɔ la nu bena ne e ɣeyiɣia va ɖo ye miaƒe goɖoɖoa va kpɔ eme vava, ela nye enu nyui ɖe, ela nyi Mawu be ɖoɖo. Enye be nene ega gaƒoƒo de bena ɖekakpui wa alo ɖetugbui wa e e esɔ nya wa sɔ le yi Mawu gbɔ vɔ kpɔa, edo la nya tsã bena Mawu wɔ amegbetɔ ɖo doƒe ame tɔ̃ me. Ewɔ agbetɔ le ŋutilã me go egotae wa ewɔ amegbetɔ kuɖo ŋutilã ele nyi míaƒe gota. Ewɔ amegbetɔ le luʋɔ me Luʋɔ, agbetɔ enye luʋɔ eye agbetɔ gba nye gbɔgbɔ. Ele veve bena mi la nya nene be nu be mi le mi nye ŋuti la, mi nye luʋɔ eye mi ga nye gbɔgbɔ. Mi ɖo la nya nene be nu. Eŋutia, nenye bena esrɔ̃ɖeƒe ɖe ela tɔ te ɖo Mawu be ɖoɖo nu alo ela li ke alo la do gɔmeɖokpe nyuietɔa, edze bena nene nene be amewoa, wola wɔ ka e wola woawo ŋutɔ wola wɔ e wola wɔ kaɖeɖe wola nɔ kaɖeɖe me le ego ame etɔ̃ me. Wola wɔ e nubabla le ego ame etɔ̃ me. E nubabla. le ego ame tɔ̃ me. Keŋgɔe esrɔ̃ de esrɔ̃ deƒe wa e ne wova ge ɖe emea ela li ke, ela tɔ te ɖo Mawu be ɖoɖo nu, ela ɖo gɔmeɖokpe nyuietɔa. Kea nubabla gbãtɔa ele toa dzi ku ɖo amea edo la woɖo la kpɔ woa nɔnɔ. Mi gblɔ sa be ŋkuvia edɔ le ŋkuvi dzi ela ne woɖo goa woɖo la kpɔ woa nɔnɔ. Wola kpɔ woa nɔnɔ nyuie ɖe ale ŋkuvi ɖo woa nɔnɔ ŋuti ye wola kpɔ bena ɖe woabe woa nɔnɔa woabe nu dzɔna dzi na woa nɔnɔ woabe nu dzɔna dzi na woa nɔnɔ woabe woabe dzia wodzi na woa nɔnɔ. Ɛɛ ne wokpɔ nɔnɔa dzidzɔ ɖe nɔna woa me dzidzɔ ɖe nɔna woa me dzidzeme ɖe nɔna woa me ye wokpɔna dzidzɔ ɖe woa nɔnɔ ŋuti. Ne wokpɔ woa nɔnɔ wokpɔna nyonyo ɖe nyonyo tɔxɛ ɖe le woa nɔnɔ ŋuti kee eto vo na ame kpɔtɔewo. Ame sia ame nyo lo vɔa ne enye bena wole zɔ le Mawu be ɖoɖo nua ko wodo go woa nɔnɔa wola kpɔ be nyonyo tɔxɛ ɖe le nene be amewo amea ame evea ŋuti ke eto vo na eha hotɔa. Wola kpɔ bena ee dzidzɔ ɖe nɔna wo ame eve dome ke to vo na eha hotɔa ye wola kpɔ bena ega sia gamea woabe dzi dzina bena yewoado go yewoado go yewo nɔnɔ yewoakpɔ yewo nɔnɔ ele veviɖe enyonyoa ele veviɖe. Egɔme bena e nututugbã ye ŋua, afɔdope tutugbã ye ŋua, nenye bena wòkpɔ nyonyoa na amea ye etɔa li tɔxɛ ye edziwòa egblɔna nya tɔxɛ na wò ɖe eŋutia, enye enu nyui ɖe. Ela nye ŋɖe ke la nɔ yi edzi gasiagame le mia ame eve dome. Eye mígblɔna be enye katsatsa le gota me alo le ŋutilã me. Enye eya ŋkpɔ nye enu gbegblẽ ɖe o. Mawu ŋutɔ edoe nene. Vɔa Mawu doe bena yeasɔ dze ŋɖe gɔme. Vɔa medoe bena ne mígbɔe kpɔ nua vɔ kpoa esu míage ɖe esrɔ̃ɖeɖe me o. Enuwo kpata ƒe gɔmedzedze ye ma. Ee vegoa, evegoa ele nyi bena mi ame evea mi la nye exlɔ̃. Mi la nye exlɔ̃ nyuie ɖe tɔ. Exlɔ̃ ɖe ke babla ɖe la nɔ mia me le luvɔ me. Eye nye bena mi la nɔ sɔ ɖe le me na mia nɔnɔ. Eye exlɔ̃ dzedze wa ela na be mi la nɔ dzi nyuie na mia nɔnɔ. Eye mi la nye ame ke wɔna e mi wɔna nuɖoɖu. Mi kpena ɖo mia nɔnɔ ŋuti le susu me le agbagbadzedzewo me, le nunana me, le afɔɖoƒewo me, le mia nɔnɔ ƒe dzidzikpɔ mea, ela nye nene be nu ke la nu nyɔ le mia me gasiagame. Ye mi la dze agbagba bena le xlɔ̃dzedze wa mea, amesiame ela do taɖodzinu ɖe ke la no mɛ kuɖo nɔvia, amesiame la no ma ebe taɖodzinu kuɖo nɔvia. Leke be kpɔnɛ ɖo, leke be ebe seselame wɔna nɛ ɖo ɖe eŋuti ɖo, nu nyuiwo ke be kpɔna le eŋutia, ela nye ŋɖe ke mi la no mɛ kuɖo mia nɔnɔ. Ela ɖe mɔ be mina mi la no ko nu ɖoɖu ye ne vevesese va tsã, mi la se veve na mia nɔnɔ. Ne kuxi ɖe va, mi la sɔe kuɖo mia nɔnɔ le gbeɖoɖa me kuɖo toƒodo me eye mi la nya ame ɖe ke mi la no dzi be mia no wɔ dɔ ɖoɖu. Sigbe ne mi le tsɔtsi mea, nɔ be evangelisation mi la dzi be mia no wɔ mia ame eve mia no nɔ anyi ano ano zɔ le evangelisation ano gblɔ Mawu be nya. Ah, ne nye be Mawu nya kaka. Ela no dzɔ dzi ne mia ame evea mi la no zɔ ɖoɖu. Ye ne ame ɖeka gblɔa, eve gɔa tsã Mawu nane nya be ela sɔ ƒu edzi ke ela do kpɛkpɛ, ela wɔ dɔ ɖe le e ame ke mi le kaka Mawu nya be agbe me. Ye mi la nye ame ke wokpɔna dzidzɔ ɖoɖu, wofana avi ɖoɖu. Ye mi la nye ame ke wodzina koko mia nɔnɔ mia nɔnɔwo gbɔ. Ye mi la nye ame ke ne nye bena ame ɖe le lé dɔ le mia domea, wotsã wola lé dɔ. Egɔme wola lé dɔ le e susu me, gbɔgbɔ me, wola do gbe ɖa ɖe ta. Wola dzi be yeakpɔ fɔfɔme nɛ kaba. Ne fɔ kaba, ne ka ɖe eme nɛ kaba be miate yi miabe e exlɔ̃dzedze be azɔlia dzi. Nenye bena ame ɖe le kuxi mea, ame eve gbɔ la dze agba koko bena yeakpe ɖe eŋuti le emɔ ɖe nu. Nenye bena amea ele hiahiã mea, wola dzi bena yeakpe ɖe eŋuti. Ne va ve eme bena gɛgɛ be nya ɖe va le amea be agbe mea, womanya ame ke wò ya wòla bu fɔe o. Sigbe leke ame kpɔtɔewo buna fɔ ame o, wò ya wòla nye ame ke wòla nɔ eŋuti ado ŋusẽe gogogo bena ne va gba te ŋu fɔ ne miayi miabe azɔlia dzi. Le eŋua mea, mi le kpla mi mi le nya ede na mia nɔnɔewoa, wola nɔ kpɔ bena ɖe exlɔ̃dzedze wa ehiã veve ɖe. Wola nɔ kpɔ be amea ɖe aŋɔkutɔ be nyia, emiana asia, esena veve na amea, dokuitɔdzidzia esugbɔ le emea alo esɔna esɔna ame be nya sɔ wɔna etɔ alo etsa enana nu edzi Mawu. Mawu be dzia enye nunana ƒe dzi. Vɔa ɖe eske amea enana nua? Amea e e ekpɔna eɖokui eɖeka gbɔa alo ekpɔna wòtsã gbɔ oa alo ekpɔna ame kpɔtɔewo gbɔa? Nene be nua ehiã bena miate ŋu ko nu ɖo ɖu, miate ŋu kpɔ dzidzɔ ɖo ɖu, miate ŋu fa avi ɖo ɖu eye mia kpata mianɔ si ɖo ɖu nene e e nubabla ŋua eye míyɔna be luʋɔme ƒe nubabla. Míkpɔ aleke David kple Jonathan wodze xlɔ̃. Wodze xlɔ̃a, ŋutsu wonye, wodze xlɔ̃ vɔa wolɔ̃ woa nɔnɔ kaka yi luʋɔme. Nene be nu ye e Mawu le dzi so mía gbɔ. Le xlɔ̃dzedze ŋua mea, esusu ɖe kpekpe ŋkpɔ le eme be wòle dza va tsɛ, wòle dza va tsɛ alo dza va dze asi alo la va, edza va nyi srɔ̃. Esrɔ̃ exlɔ̃ ƒo be nyi ye Mawu ŋutɔ de mɔ bena mianyi nene be xlɔ̃ ye mile azɔlia dzi eye miyɔna be luʋɔ me be e tsatsa miatsa le e luʋɔ me. Eye etɔ̃gɔa etsã egba nye nu kɔ. Etɔ̃gɔa ke le nye gbɔgbɔ me gbɔgbɔ me be e nubabla ele nyi e gbɔgbɔ me be nubabla ele nyi e bena ke mizɔna ɖoɖu, minana anyi ɖoɖu gasiagame, miwɔna dɔ ɖoɖua, mila nɔ le miabe edzedodo mea, mila nɔ kpɔ amea elɔ̃na Mawu be nya, esɔna de le me na Mawua, amea eƒuna ɖu ɖo Mawu be nya ŋutia, le miabe nuƒoƒo mea de, amea egbe ku sɔ kaka ƒe ewo ƒe blave ŋgbe domea ɖi, lɔlɔ̃ gba le ebe, lɔlɔ̃ la gba te nɔ eƒe dzime na Mawua. Nenye be Mawu va yɔ, eva yɔe alo eva yɔ wòa ɖe, Amea sɔgbe bena yeata ti yebe gome kpɔkpɔa ne yeakpasa wò ɖo, ne mianɔ anyi ɖo ɖua, ne miasubɔ Mawua. Ne nye be nuke be le wɔa, ye Mawu tɔ ne be ta ti na kplɔm ɖoa, esɔgbe la ta ti la kplɔ Mawu ɖoa, ne nene be nuwoa, ne wole kpɔ le emea, ee, wòla kpɔ bena wò tsã nene be nu le mewò. Efiɔ be minye exlɔ̃ vavã, ye exlɔ̃ dzedze wa, etɔ te ɖo, ee, teƒe tɔ̃ alo kaɖeɖe ame tɔ̃ kee Mawu ebiɔ so mía gbɔe wa. Le eŋua mea, emɔ ɖeɖe le bena wola te yi ɖokuiwò me be o ame ya leke ŋkpɔe ɖoa, e ame ɖe ke nyea, edzɔ tugbedze, edzɔ ɖekadze nya kpɔkpɔ. Evɔa, egba nye ame ɖe ke esena veve na ame, egba nye ame ɖe ke sɔna de le eme na ame, ye Mawu vɔvɔ̃ tsã sugbɔ le eme, ele si le Mawu me. A. Wola teŋ sɔ enya wa sɔ yi Mawu be ŋkume bena nye kuɖoe mi la teŋ yi exlɔ dzedze wa dzi sɔ yi kaka la va nyi bena ela va zu esrɔ̃ ɖeɖe gbeɖeka faa. Funu enu ame tɔ̃ wa megbe keŋgbe susu wa la va va nɔ. Vɔa keŋgbe mi la va do dope wa susu ɖe kpekpe ŋdo la va nɔ be esrɔ̃ alo leke alo ya dze asi alo ya sɔ ŋutilã me ɖe kpekpe sɔ do eme. Eya kpata ke mi le gblɔa, mi le gblɔ le Mawu be vɔvɔ̃ me. Eye gbeɖoɖa ɖewo le ke mi la na kpɔɖeŋu bena ame sia ame la te sɔ ebe nya sɔ yi Mawu be ŋkume. Ɛ̃, enyi kpɔɖeŋu ko mi la na ye mi la te tɔ te ɖe edzi bena miawo tsã mi la te sɔ mia tɔa egbea sɔ yi Mawu be ŋkume. E ame ɖe la te gblɔ bena, O etɔnye, sɔ ame kee mu le dzi, e o le dzi na ma, ame kee nye ku ɖe mi la te nye xlɔ̃ nyuitɔ, ame kee la te nye edzinye be, ame ke la te nye agbakuti nyea, sɔ do mɔ nye dzi, sɔ do mɔ dzi nam. Ɛ eɖe ela te gblɔ be, O Aƒetɔ, na bena míaƒe goɖoɖoa nekpɔ eme vava. E agbakutinya, nye ku ɖo agbakutinya be goɖoɖoa nekpɔ eme vava. Eye mi le gblɔ bena, amea la te nɔ didiƒe ɖaa vɔa, ne wòle do gbe ɖa na Mawu nenea, Mawu ya la de mɔ bena miabe goɖoɖoa la kpe eme vava. Ŋutiwò ta, Mawu la na bena takpekpe ɖe la te nɔ anyi ye wola yɔ nene be ame so duta va alo ee nusɔsrɔ̃ ɖe la te nɔ anyi ke Mawu la de mɔ mi la nɔ exɔ ɖeka, mi la nɔ teƒe ɖeka me ke la na bena miado ŋu ɖo mia nɔnɔ ŋuti kaka la va zu ee adresse wɔxɔ bena exlɔ̃ ne ba te yi edzi. Eye ame ɖe tsã la te do gbe ɖa bena, Papa, amewo sugbɔe, vɔa fiɔm leke mado dzesi ame ke nyi tɔnyea. Ɛɛ, wo la do gbe ɖa nene. Mawu la fiɔ leke wo la do dzesi ame ke nyi tɔwòa. Mawu la, wo la gba te do gbe ɖa be, Mawu ne na, ne na bena edziwòa, ne, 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 ne xɔ edziwòa ne trɔ ɖe amea ŋuti, ne ba nya be ɛɛ, ame nyuie ɖe ye ŋua, ne ba trɔ ɖe amea ŋuti. Mi la gba te do gbe ɖa be, Papa, na bena e gododo ya ne kpɔ eme vava. Egɔme bena e goɖoɖoa ɖe kpekpe edze le egɔme kuɖo e dzeɖoɖo ye, e nuƒoƒoƒo ye Mawu ɖeka ewɔna nene be nu. Edena mɔ be nene be nua ekpɔna eme vava. Eye bena leke mi la gate ŋu gblɔ bena, Ŋ, Mawu, míasɔ kpɔ Mawu be e, do, lɔlɔ̃nu ɖo. E, do, Mawu ya efiɔna eviawo, etana mɔ na viawo. Wola te ŋu gblɔ bena, e, leke mawɔ e, Mawu ƒo nuƒo nam. Eye ne Mawu ya ƒo nuƒo na wòa, biabia se le nyi bena, ŋutilã me apo seselelãme me ye wòla sɔ de dzesi enu ke Mawu le, ame ke Mawu le dzi na wòa, alo apo nunyae, alo apo sidzedzee. Ahan. Eye edziedzia, ame kewo wosɔna woabe seselelãme sɔ dona dzesi ame kee nyi woa srɔ̃a, Míegblɔna bena mote yina ŋgɔ. Egɔme seselelãmea enye ɖe ke miana kaba ye miɔna sesẽ ɖe. Ne miɔ kaba, ne sina kabakaba ela do afi ɖe zi ɖeka. Seselelãmea eƒuna ɖu ŋutɔ. Vɔa mído dzesi be leke be ƒuna ɖu ɖoa, neneke be gba didina tsã ye ŋua, neneke be gba fana ye ŋua. La ƒu ɖu nyuie ɖe ayi kaka do ƒe ɖe. Vɔa fifi dzia, ela gba teŋ fa faa. Enana bena ne mísɔ seselelãme sɔ kplɔ Mawu be lɔlɔ̃nu doa, mete ŋu vana eme nyuie ɖe o. Ekee enyɔ wu ele nyi bena Mawu fiɔm apo lɔlɔ̃nu na ame ke nyi tɔnyea. Mawu fiɔm apo lɔlɔ̃nu ne ame ke nyi tɔnyea. Ko le do gbe ɖa nenea, wò la ka ɖo Mawu dzi, wò la ka ɖo Mawu dzi, wò la do xɔse blibo ɖe Mawu dzi. Ye gake me wòto na Mawu bena ne fiɔ ame ke nyi ebe lɔlɔ̃nu na ewò apo srɔ̃ɖeɖea, wò la kpɔ be Mawu ŋutɔ ela to apo nunya me, apo susu me ye ela ƒo nu nɔ, ela ƒoe ɖe mewò. Ale gbegbe Mawu ŋutɔ la na be apo lɔlɔ̃ na nene be amea, ela gba no si kpe, ela gba no sugbɔ kpe eye ela wɔ dɔ wa le teƒe evea kpata. Ye Mawu be lɔlɔ̃nu ya ela kpɔ eme vava godo. Wogbe sɔ apo edzi ku ɖe eŋuti, sɔ mɔkpɔkpɔ da ɖe edzi kpoa ela wɔe na. Eye mi gba le biɔ bena, Ɛ̃, nukewoe nye apo dzime dzidziwo? Nuke sigbe amegbetɔ nene, ŋusu nene, nyɔnu nene, ɛ̃, nuke nye apo dzime ƒe dzidzi o? Vevitɔ, ɛ̃, nyabiɔse be nyi, nyabiɔse be nyi. Eye mi la, mi la kpɔ be Psalmowo ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ vɔ adre kpukpui ame enea, ele gblɔ nya, ele gblɔ na mi bena ɖe. Salomowo blatɔ̃ vɔ adrelia, kpukpui enelia kple atɔ̃lia. Yehowa ƒe nu nenyo nuwò, eye wòana nu si wò dzi di la wò. Tsɔ wò mɔwo gblẽ ɖe Yehowa dzi, eye nàɖo ŋu ɖe eŋu, ekema awɔe ade goe. Amen. Amen. Yehowa ƒe nu nenyo ŋuwò, ne do dzidzɔ na wò. Yehowa ƒe nu nedo dzidzɔ na wò dzi. Nenye bena Yehowa ƒe nu nyo na nuwòa, yedona dzidzɔ. Yehowa nye aƒo dzidzɔa. Enu ko le dzia, Mawu la sɔ na wò eye wòla do to evegoa tsã le nyi bena wòla dzi Mawu be to ƒo ɖo veveveveve ŋutɔ. Wòla de mɔ bena Mawu ne ƒo to ɖo na wò ku ɖe aƒo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Eye ne Mawue ƒo to ɖo na wòa, ee, to ƒo ɖo nyuietɔ ye Mawu la na wò. Ye wòle anya tsã bena esrɔ̃ɖeɖe wòa, ela kpɔ eme vava nyuie, ela kpɔ eme vava kpoe le Mawu ƒe ɖoɖo nu. Ye wòla nye ame kee wòsɔna Mawu dona ŋgɔ na ee, esrɔ̃ɖeɖe wòa. Mawu ɖo la nɔ ŋgɔ na aƒo srɔ̃ɖeɖe wòa. Enye ŋɖe kee mí ŋte xɔnɛ o. Ewɔna na mí bena Mawua ŋusena míabe seselelãmewo gɔme o alo ŋukpɔna, ŋudzina be míakpɔ dzidzɔ o. Ẽ, ame sugbɔ ŋte xɔnɛ o. Vɔa míɖo la nya be Mawu be dɔme nyoa, elolo wu atsiaƒu. Mawu be dɔme nyoa, elolo wu xexea me kpata ku nu kewo kpata le xexea me. Mawua le dzi bena míakpɔ dzidzɔ. Ta mole dzi ŋutɔ tsã eye ŋuti mole dzi bena ava yi sɔ ɖe kpo alo ava do afɔ afi ɖe kpo be ela va ela va fi dzidzɔ oa, dzo kekekeke o. Mawu ya ele dzi bena akpɔ afɔ ɖeɖe o, akpɔ tsãtsã oa, eye Yehowa ya wɔe ku ɖo o ne akpɔ dzidzɔa ne ba nɔ anyi ɖaa. Ee, ŋutia mi la gba te kpɔ bena mido la tsã dziƒofiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔenyenyea gbãgbãgbã eye ye la sɔ nu kpɔtɔeawo akpe ɖe eŋuti na mí. Mi la kpɔe le Mateo ƒe agbalẽ ta ade kpukpui blaetɔ̃ vɔ tɔ̃. Ne mi tsã dziƒofiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbãgbãgbã, enu kpɔtɔeawo ke Mawu la sɔ kpe ɖe eŋuti na mía, esrɔ̃ɖeɖe le eme ye esrɔ̃ɖeɖe wa ela he dzidzɔ blibo va na mí. Ye Aƒetɔ Yesu tsi Kristo tsã gblɔ le ebe nya me bena ɖe, ame kee la dze ye ye yome ɖe? E, edɔ la tsã ye do ŋgɔ na etɔa, enɔa, evia, enɔviawo, fofoawo, nɔvia, nɔvinyɔnuwo kuɖo fofoawo kpata. Edo la tsɛ do ŋgɔ na eye ametia kpata. Eye mi la kpɔe le Luka ƒe agbalẽ wuiene kpukpui blaeve vɔ ade. Nenye bena mítsa Yesu Kristo tutugbã, ẽ, míla kpɔ bena enuwo kpata ela nye wɔwɔ na mí. Eye míɖo la sɔ enyawa veviɖe bena e, míla sɔ míabe seselelãmewo, míla sɔ míabe lɔlɔ̃nuwo sɔ do Mawu tɔa gɔme. Míla nya be Mawue wɔ seselelãme, Mawue wɔ lɔlɔ̃nu sɔ do mía me. Míaƒe lɔlɔ̃nuwo míasɔ do Mawu be lɔlɔ̃nu me. Míaƒe seselelãmewo míasɔ do Mawu be seselelãme me. Eye nu vevi ɖe ke ŋdi be ame sia ame nelé elé na mí le fiya, ele nyi bena nenye be wòtsa be ma Mawu ela wɔe be lɔlɔ̃nu le aƒo be agbe me, Mawu ela nɔ ŋgɔ alo ela nɔ ta na aƒo seselelãme mea, wòɖo la kpla, wòɖo la srɔ̃ leke wotɔna te kpɔ Mawu. Wotɔna te kpɔ Mawu. Mawu ya wotɔna te kpɔe, wogbɔna dzi de nɛ ye wòla xɔ eƒe enu nyui, enu nyuiwo ke dzra ɖo da ɖi na wò. Egɔme be Mawua, enu nyui ke wua ebe sɔna na mí. Eke wu ko ebe sɔna na eviawo. Be ne wòle dza ke gbɔ la te xɔ Mawu be nu nyui ke nyɔ wu wo kpata la, woɖo la tati nyui ko bu be, woɖo la tati tɔwa ko bu be enyoa. Woɖo la tati tɔwa ko bu be enyoa bena ate xɔ Mawu tɔ ke nyɔ wu e ekpata. Nenye be wòlé tɔwa be eyae nyɔ eyae nyoa, ke Mawu la sɔ ke nyɔ wu wo kpata sɔ va na wòa, womagba te xɔ ame evea o. Egɔme be womate lé ame evea ɖo nu o. Ɖo la tati tɔwa axɔ Mawu tɔ ke nyɔ wua. Enu ke ŋuti wòla tati tɔwò ye wòla gbɔ dzi ɖe axɔ Mawu tɔ ke nyɔ wua, ele nye bena Mawua ekpɔna nu le didiƒe, ekpɔna nu le didiƒe, edze si mi le ememe kaka va kɔ ɖo gota. Ele kpɔ egbetɔ, ele kpɔ sɔ ke gbana. Kaka sɔ yi ƒe blaeve, bla, eƒe blatɔ̃a, Mawu ya le kpɔe. Ne Mawu na mi ame be mi la nɔ anyi ƒe blaade tsã, Mawu ya edze si leke mi dza zɔ azɔlia kaka va yi do nene be eƒe me. Ta nenye bena wò tatitɔ ye wòxɔ Mawu tɔa, Mawu menana viawo nu gbegblẽ gbeɖe o. Mawu menana eviawo nuɖe kpekpe ke la gblẽ nu le woa ŋuti o. Boŋ eke la, ela dzra nu ɖo le mía ŋuti. Le enua mea, míabe lɔlɔ̃ na Mawua, edo la to esrɔ̃ɖeɖe be lɔlɔ̃ ŋuti. Míaƒe lɔlɔ̃ na Mawua, edo la to srɔ̃ɖeɖe be lɔlɔ̃ ŋuti. Ela sugbɔ, sugbɔ, sugbɔ kaka wu sɔwu e míaƒe lɔlɔ̃ ke mído na esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Míva kpɔ kpɔɖeŋu bena, ke mía Fofo Yesu Kristo va anyigba dzia, Mawue dɔe eva wɔ dɔe. Vɔa mubiɔ Mawu be ne nɛ esrɔ̃ ɖe ne yeaɖe o. Mubiɔ o. Eŋutɔ ewɔ dɔa, ewɔ dɔa le Mawu be lɔlɔ̃nu me, ekpɔ dzidzɔ tsã. Le emegbea, xexea godoo ye Mawu sɔ do eya ɖeka te. Ɛhɛn, xexea godoo ye Mawu sɔ do eɖeka te. Ye so fifi sɔ yi mavɔ, Mawu sɔe do e esɔ do esɔe sɔ ɖo ta na xexea me kpata ku ɖo eƒe nunyɔnawo. Mía ŋutsuwo, mía ŋutsuwo, nyɔnuwo, mía kpata ɖevia, mía kpata míenye nukɔ, míenye Yesu Kristo be ŋugbetɔ srɔ̃. Ɛɛ nene míawo tsã míeɖo la tati mía ɖokui na Mawu nua bena Mawu la sɔ enu ke nyɔ wua, enu ke la kpe ɖe mía ŋuti sɔ wua egbe kaka sɔ yi mavɔ mea, ye be la sɔ na mí. Ɛɛ ne míle gblɔ bena míɖo la tɔ te kpɔ Mawua, Efia be Mawua, ewɔna, edo ame ɖewo bena woawo ya wola nɔ anyi, wola subɔe le agbe me. Wola nɔ anyi, wòla sɔ ɖokuiwò do anyi na Mawu, ela ela ƒo nu ƒo nɔ. Ewɔ ame ɖewo be wola ɖe srɔ̃, wola dzi vi, wola dzi ɖe edzi bena e wotsã wola gba yi dɔa gbe nɛ le e teƒe vovovowo. Woɖo la nya ɖoɖo ke Mawu wɔ ɖe aƒo agbe ŋuti. Eye ne wònya ɖoɖo ke Mawu wɔ ɖe agbe ŋutia, wòɖo la dze nuwo kpata gɔme ku ɖo Mawu, azɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖo nu eye Mawu ƒe lɔlɔ̃ nu. Ela kpɔ eme vava le aƒo ƒe agbe me. Mígblɔ bena ke gbe mí la te wɔ tsatsa nyuietɔa, e e ehiã be ebiɔ so nyɔnu kuɖo ŋutsu be sɔsɔ na blibo, nyɔnu kuɖo ŋutsu be sɔsɔ na blibo bena kuɖo woabe tsatsa bena yewoawɔ ɖeka le woƒe yewoƒe agbe me kekewo kpata me kuɖo gbɔdzɔgbɔ míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo kuɖo míaƒe ŋusẽwo ke Mawu sɔ do mía me. Ta ehiã bena dodo ɖe dzi ko mí la zɔ ke gbe mí la te ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe nyuiwoa me ye be la te yi tsã sɔ yi nuwuwu. Ta ne míate ŋu kpɔ dziɖuɖu alo ŋudzedze le srɔ̃ɖeɖea mea, mído la nya leke wowɔna tsãtsã nyuietɔa. Ye míle gblɔ be ne míle ƒo nu ƒo ku ɖo tsãtsã nyuietɔ be mítsɔ ge ɖo srɔ̃ɖeɖe mea, eƒo nu ƒo ku ɖo enu ame etɔ̃ ŋuti. Mi enu ame etɔ̃ wa ye le míle gblɔ be tutugbɔ míaƒe ŋkuviwo. Mawu na mí ŋkuvi bena míasɔ kpɔ nu. Mawu lɔ̃ mí ale gbegbe bena enana mí mɔnukpɔkpɔ o. Ena be míasɔ míaƒe ŋkuvi sɔ kpɔ nu nyuie ke dzɔ dzi na mí, ẽ ke dzɔ dzi na mí. Eye ne ŋku kpɔea, ŋku la sɔna susu. Susu la de ŋugble so eŋuti bena e a ne susu de gble ede ŋugble ŋuti ye nyo nɛa, etsɔ esɔna na dzi funu ye wowɔna tsatsa nyuietɔa nua. Eye ne edzia gbe xɔe kpɔa, ela woame evea wola woame etɔ̃a kpata wola ƒoƒu ye wola wɔ woabe tsatsa nyuietɔa na esrɔ̃ɖeɖe ke ela te ŋu ɖo gɔmeɖokpe nyuietɔa ehiã nene be nu. Eye mí gba le gblɔ bena agbetɔa ne wogbe si gbana ye wodo doƒe ɖea, woɖo la nya koko bena Mawu wɔ amegbetɔ ɖo doƒe ame etɔ̃. Doƒe ame etɔ̃ wa ele nye nukɔ. Tutugba ŋutilã, míabe ŋutilã ye mí kpɔna wa. Vɔa luvɔ, luvɔ enye evegɔa. Luvɔa tsã be ɖe ŋutilã me ye woa kpata wɔna dɔ ɖuɖu. Etɔ̃gɔa ele nyi gbɔgbɔ, míaƒe gbɔgbɔa tsã ele woa kpata me ye woame etɔ̃a ye wɔna dɔ. Ta enya be ame ɖewo la nya nene be enu. Mígblɔ bena eva ve eme be yi ame etɔ̃wo wowɔna tsatsa tɔna te ɖo ŋutilã ɖeɖe nu. Ena be tsatsawoa mete kplɔna mí yina ŋgɔ o. Ete kplɔ mete kplɔna mí yina ŋgɔ o. Gaɖewomea, míva sena mɔ dzi, mísena mɔ ta. Egɔme bena tsatsawoa ke ŋku kpɔe kpoa, wode mɔ bena ame kpɔtɔewo ne wɔ ebe dɔ o. Eɖeka esi te ewɔe. Ele fiɔ bena amea le sigbe le zɔ afɔ ɖeka nene. Ne gakeme ele zɔ afɔ ɖeka la va hiã ga ɖe me bena mi wòla zɔ afɔ ve la va hiã ga ɖe me bena wòla ƒu du. Vɔa afɔ ɖeka tɔa mate ŋu ƒu du sigbe afɔ ve tɔa o. Eye ne afɔ ve tɔa tsã ne womu tɔ te ɖo etɔ̃ gɔa dzia, enuwo mu yina tututu o. Vɔa Mawu ku ɖo lɔlɔ̃ ke Mawu ɖo na mí ŋutia, Mawu ya mu dzi bena enu ne no yi na mí nene o. Ku ɖo xexeametɔ be tsatsa ŋuti ke woŋutɔ te ɖo Mawu tɔa dzi be nye etɔa godogodoa, ena bena ne sigbe mí na mɔnukpɔkpɔ alo kaka ne Mawu na mɔkpɔkpɔ mɔnukpɔkpɔ egbe bena ame la te ŋu trɔ wɔ tsatsa. Mi la kpɔ be ame kewo la gblɔ be yewoatrɔ wɔ tsatsa wola sugbɔ wu ame kewo la gblɔ be o tsatsa ke yewowa edze dzi na wo. Efia be vodada ele woabe tsatsa me. Ena be aɖukliɖuɖu kuɖo nu sugbɔ ena anyi. Vɔa Mawu ya akpe nɛ bena enye dɔdɔɖo be Mawu ta ela gba teŋ dɔ nene be enuwo do eta mi le ɖe enuwo de go bena afike dɔdɔɖo la va lea, Mawu la kpe ɖe mía ŋuti mi la wɔ dɔdɔɖo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Kea mi le mi le gblɔ be ɖoƒe ame etɔ̃a ele nyi bena tutugba mi le gblɔ be ame amegbetɔa eɖo la nya bena o Mawu wɔ ye kuɖo ŋutilã, luʋɔ kuɖo gbɔgbɔ. Eye ne wònya nene vɔa, Woɖo la nya tsã bena nenye be Mawu ke wɔ ye woyɔ le Togoa, ee nenye be ŋgbetɔ srɔ̃a oa, ele edu bu mea alo ele Togo be du ɖe mea, woɖo la nya be Mawu ke wɔ woa, ewɔe tsã le funu be le kpɔ eta nɔ. Eye ne le kpɔ eta, le kpɔ mɔ bena mi ame eve mi la va do goa, gododo wa ela so Mawu gbɔ ye, ela tɔ te ɖo, mi la tɔ te ɖo Mawu dzi ye, ke gbe mi la te kpɔ godo e do gododo wa la te va eme le nɔnɔme nyuitɔa nu. Ta e mi ɖo la ka ɖo Mawu dzi asɔ kakaɖedzi sɔ de Mawu dzi bena Mawu ke wɔe egba nye didiƒe tsã o, yevu ɖe be anyigba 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 dzi ɖe tsã o, afi ɖe kpekpea, ŋusẽ le Mawu hã si be la ɖe mɔ be miabe gododoa ela kpe ame vava kokoko le ɣeyiɣi nyuitɔa nu. Ena bena nenye be ee dzidzia ele nyɔ le mewò bena e ye la va ɖe srɔ̃ kpoa wòɖo la sɔ nya mawo kpata sɔ nɔ yi Mawu be ŋkume zeɖeka. Ɛ̃ gake mesɔ le yi Mawu be ŋkumea, Mawu ya le dzra mi ɖo, le dzra wò ɖo, le dzra mia kpata ɖo bena egoɖoɖo wa ela va va eme. Míƒo nu kpo ku ɖo doƒe ame etɔ̃ ŋuti. Doƒe ame etɔ̃ wa ke la kpe ɖe mía ŋuti bena míla te wɔ tsatsa nyuietɔa. Tutu gbãtɔa ele nye e ŋutilã me. E tsatsa le ŋutilã me. Tsatsa le ŋutilã me wa tutugba le nyi bena nu ke o. Mi la se eme bena e ke mi kpɔ mia nɔnɔwoa, dzitsitsi mlo mi la xɔ game ye mi la kpɔ mia nɔnɔwo. Ne wokpɔ amea vɔ la gba trɔ kpɔe akpɔe akpɔe nyuie ɖe ye wola mi la kpɔ bena ŋ ame ya le ame kpatawo domea, ŋde le mia me ke edɔna mia ɖokui edɔna mia nɔnɔ edɔna mi ɖo ɖa mia nɔnɔ gbɔ. Ŋde le ke ame gbogbo me vɔ le kpɔe ya be le kpɔ ŋde le eme ke to vo na ame kpɔtɔewo tɔ ke le na wò dzidzeme ɖe, ele na wò dzidzɔ ɖe, ele na wò ele do ŋusẽ ɖe wò bena agba gogoe kpɔe, agba gogoe kpɔe. A nenyi nenea, ne ele le ko e akpa evea kpata mea, ye miyɔna be tsatsa le e alo tsatsa le gota alo kadodo le gota. Eya ele veviɖe. Mawu da asi ɖe edzi. Ye evegɔa ele nyi bena nenye be mikpɔ mia nɔnɔ ye miabe nu dzɔ dzi na mia nɔnɔ vɔ ye dzɔ dzi na mi bena miagba no kpɔ mia nɔnɔ kabakaba ahan mi la nye exlɔ̃. Exlɔ̃ nyuietɔ exlɔ̃ nyuietɔ le anyigba ya dzi. Exlɔ̃ nyenye wa ela na bena mi la nɔ dzi be mianɔ wɔ nuwo ɖoɖu sigbe mi le tsɔtsi ɖeka wobe evangelisation mi la kpɔ be ne mi le wɔ Mawunyakaka. e mawunyakaka mi la kpɔ bena ne mi ame eve mi le wɔa e eyina nyuie ɖe e mi a mi te sena mia nɔnɔ mi te e kpena ɖo mia nɔnɔ ŋuti nyuie ɖe ye mi le mi la nɔ kpɔ be edɔ ɖewo ke lia mianɔ xlẽ nu ɖoɖu mianɔ gblɔ enya ke ne ame eve gbɔa be nya edzɔna dzi na ame eve gbɔa wonya woyɔna be exlɔ̃. Exlɔ̃ wa ehiã veviɖe. Le exlɔ̃ dzedze wa mea ye mi la sɔ no dzesi mia nɔnɔ anya nu ke ŋkume ko amea nye. Ɖe amea ɖe elɔ̃na ame ŋutɔŋutɔa? Ɖokuitɔ dzidzi le emea? Esɔna ɖe le eme na amea? Nenye bena wòle lé dɔ aɖe esena vevia? Nenye bena wòle kuxi ɖe mea ɖe edzina kokoko be yetsã yeado gbe ɖa ku ɖo yeagblɔ nya ɖe asɔ fa dzi na wòa? Ne wole kpɔ dzidzɔa, ekpɔna dzidzɔa? Ame aɖe ekuna ŋɔa? Ame aɖe edzina eɖo eɖeka tɔ ya? Exɔna kpea? Etsã nana enuwɔ kpata eye exlɔ̃ woa? Le exlɔ̃ dzedze woa mea, susu ɖe kpekpe mu le mia si o bena mi la va de mia nɔnɔ srɔ̃ godo. Ne srɔ̃ exlɔ̃ dzedze woa me ekɔa, ŋukpe ɖe kpekpe mu nɔna funu bena miava no wla mia ɖokui be mi ma gblɔ enya veve na mia nɔnɔ o. Enya ŋutɔŋutɔ mi la no gblɔ na mi. Egɔme exlɔ̃ woa kaka ɖe edzi ɖe ne le yi kpoa kaka ɖe edzi be va nɔna eme bena mi la te gblɔ ŋɖe kpekpe na mia nɔnɔ ke ŋukpe ɖe kpekpe mu lo egɔme susu ɖe kpekpe mu de megbe na nene be exlɔ̃ dzidzo. Eye mi yɔna bena e tsatsa le luvɔ me, tsatsa le luvɔ me. Eye etɔ̃gɔa le nyi bena e ne mi ne nenyi bena mi le tsɔtsi ɖeka alo mi dona go le e ƒuƒoƒe ɖewo kabakaba mi la nɔ kpɔ bena nene be amea ɖe leke be lɔ̃na Mawu ɖo, leke be sɔna ɖe le eme le Mawu be edɔa me ɖo, leke be ƒona nuƒo ɖo ɖa Mawu be nya gbɔ le ƒeƒeƒewo megbe ɖe amewo aɖe Mawu be lɔlɔ̃ la gbate nɔ dzime nɛa. Enuwo kpata enana bena ee wòle ate ŋu ka ɖe edzi bena amea tsã etɔ te ɖo eli ke le Mawu me. Kpoa ye ŋua miyɔna be E tsatsa le gbɔgbɔ me. Ke ame etɔ̃ wa ele veve ɖe ele veve ɖe na gɔmeɖokpe nyuietɔa na esrɔ̃ɖeɖe ɖe kpekpe. Eye mi gba gblɔ be eɖe tsã nye gbeɖoɖa. Gbeɖoɖa ele veve ɖe bena míanɔ do gbe ɖa anɔ gblɔ na Mawu bena nena be gododoa ela va nekpɔ eme vava. Ame kee la va nyi tɔnyea esɔ godoa Mawu ŋutɔ nena be gododoa neva kpɔ eme vava. Ye mi gba gblɔ tsã bena mi la sɔ Mawua ela nye enu ke dona dzidzɔ na mi. Mawu be nya Mawu ŋutɔ la eye Mawu ela nye dzidzɔ ke míaƒe dzi dzina gasiagame. Nenye bena Mawu ƒe nu vivi na mí, Mawu be Mawu be nya enɔna dzime na mí, Mawu be nya enye ŋɖe ke mí dzi míaƒe dzi dzina gasiagamea, ee mí la te ŋu wɔ kakaɖedzi na Mawu. Ye to ŋua mea, Mawu tsã ela ela te ŋu ela dzi ela nya Mawu ɖeka koe wɔ mí ta enya nu ke dzɔ dzi na mí. Ne mí gbe sɔ míabe kakaɖedzi na Mawu ye Mawue dzɔna dzi na mí sɔwu enuwo kpata la, Mawu ela dɔ ela ɖo asi eme na mí. Ye ŋutɔ enya nu ke dzɔ dzi na mí sɔwu. Eye mí gblɔ be na Mawua, nenye be mí wɔ kakaɖedzi na Mawu be ela sɔ enu e ame ke dzɔ dzi na mí alo ame ke nyo na mí sɔwua, mí la srɔ̃ nu le leke wo wotɔ wotɔna te kpɔ Mawu. Egɔme míabe Mawua, nuɖeka ke mí la nya nye bena enye tɔ vɔ egba nyi fiɔ. Ŋdona ɖu nɛ o. Mí la kpɔ ebe asinu. Mi la nya ameke gbɔna dzi ɖe, ye mi la nya ameke nɔna te kpɔ ebe lɔlɔ̃nu bena eyae nu nyuie kokoko, nu nyuie wu ye be sɔna na mi. Ne mía ŋutɔ mi le kpɔ nu nyuie, ɛ gaɖewome mi kpɔna nu nyuie, vɔa míaƒe nu nyuia esena mɔ dzi gɔme bena mía mi le kpɔ egbe mi le kpɔ sɔ. Vɔa Mawu ya le kpɔ egbe ku sɔ kpata ku ɣeyiɣi ke kpata kpɔtɔ na mía, Mawu kpɔnɛ. Ta mi ɖo la nya aleke wotɔna te ɖo kpɔ Mawu. Wotɔna te kpɔ Mawu be lɔlɔ̃nu. Enana be, ena bena Biblia gblɔ be míaƒe lɔlɔ̃ na Mawua, ela to mía, ela to míaƒe lɔlɔ̃ na srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Mi ɖo la lɔ̃ Mawu be sɔwu míaƒe srɔ̃ɖeɖea. Mi ɖo la lɔ̃ Mawu. Yesu gblɔ bena ɖe, ne mi le dze akpase ɖo ɖe, mi ɖo la lɔ̃e sɔwu míaƒe dzilawo, ɛ̃, mía tɔ ku mía nɔwo. Mía dadawo, mía nɔviwo, mí ɖo la lɔ̃e sɔwu. Ye mí la ga lɔ̃ ye sɔwu srɔ̃ɖeɖe tsã. Mí la lɔ̃, mí la lɔ̃ Yesu sɔwu mía ŋutɔ gɔ̃ hã. Nenye bena ele nenea, mí la kpɔ bena, ee, Mawu ŋutɔa, ela dzra nu nyuie do ŋutɔŋutɔ be la sɔ na mí. Gake me mí le, ee, mí le de afɔ na mía nɔnɔ be exlɔ̃ dzidzi wa ya, enya ɖe kpekpe ŋkpɔ le funu o. Eye ne mí le nene ne míabe dzime vo, míabe susu me voa, eye Mawu ŋutɔ ela te nu dzra amea ɖo afi ɖe kpekpe ke le ŋu kan e be mi dzesi mia nɔnɔ alo mi kpɔ mia nɔnɔ kpɔ. Mawu ya ewɔna dɔ so eŋuti. Ye mi gba gblɔ bena ne eva va eme bena mi la e xlɔ̃ dzidza eva ɖo afi ke mi la no da afɔ na mia nɔnɔ e ano dzi mia nɔnɔ kpɔ ɖeka ɖeka ɖe. E eku ɖo nu ke ŋuti o. E epe ke wodo ŋutia alo e edziwò ŋuti. Le Biblia ƒe nukpɔkpɔ nua, mokã ƒe o. Ne gakeme dziwò dzi be o exlɔ̃ wa, wò la te no da afɔ nɛ. Age ɖe edzi akpa leke nuwo yina do le woabe funu tsã. Ɛ, ne dziwò gbe de mɔ na wò kpoa, wò la de, wò la de nene be afɔ. Eye ne wò le de nene be afɔa, susu ɖe kpekpe manɔ ŋgbedome na wò. Egɔme bena ne susu le ŋgbedome na wò fifi dzea, Adzre la ge ɖo mia dɔme. Adzre la ge ɖe mia dome. Mi la gblɔ nya gbegblẽwo na mia nɔnɔ. Nya ko mim le dzia, mi la se. Nu ko mim le dzi la kpɔa, mi la kpɔ. Ye mi la gba kaka esɔa la gba dze agba de afɔ bu yi exlɔ̃ bu gbɔ. Ye ne wo gba sɔ nɔnɔ me wa, wo la kpɔ be aƒo tope wa, ela gblẽ nu sugbɔ. Ne sɔ godoa, ela va nye vevesese na aƒo luʋɔ. Ela va nye vevesese le aƒo dzi me, aƒo susu me. Ye wo la nɔ gblɔ be yi gu pewo va yi. Yi gu ɣeyiɣiwo va yi. Ɛ, mu nye egɔme bena wògu ƒewo va yi, wògu ɣeyiɣiwo va yia, wòmu le Mawu be ɖoɖo nu o. Enuwa ŋutie enuwo kpata enye enu gugu nɔ. Vɔa ne wòle yi kpo bena miasɔ dzesi mia nɔnɔ eye miasɔ nye xlɔ̃ nyuiɖea, ne Mawu ŋutɔ va gblɔ be munye ye nyi nene be amea, ŋde kpekpe ŋle dza ɖe fu na wò. Ŋde kpe ŋdza ɖe fu nɔ. Mi ƒo nuƒo ku ɖo gbeɖoɖa ŋutia, mi kpɔ bena Isaac e edo gbe ɖa sugbɔ. Etɔa e Abraham edo gbe ɖa sugbɔ. Eliezer edo gbe ɖa sugbɔ. Ena be ebe tsatsa ekpe me vava le dodo nyuietɔa nu. E mi kpɔ bena e mía dada Rebeka tsã e mi gblɔ be ebe nɔnɔme tsã ehiã bena ŋutsu tsã ela Ela srɔ̃ nu le eŋuti. Nyɔnu tsã ela srɔ̃ nu le eŋuti. Egɔme bena Rebeka enye ame ke ekɔna, edzrana do le gota, edzrana do ekɔ. Ɛ̃, ye egba sɔ egba egba nɔ kɔkɔenyenye ku dzadzɛnyenye be agbe tsã ye wɔna dɔ, ewɔna dɔ, ewɔna nuteƒe, e esubɔna ame. Ebe kɔkɔenyenye wa tsã ena be ke le sia, edza va ku sia esia e edzɔ dzi na e Eliezer ke kpɔe ɖe ekpɔe le ŋuti na me amea ŋutɔa leke be le doa ekpɔe egba trɔ kpɔe enya enya be esi ye le e eta dzi nɛ. Eŋuti be gba te ŋu gogoe bena yeabiɔ si. Kɔ ne wole dzra wole dzi wova wole do pe ɖe ya ye wole dzi be wola va wɔ esrɔ̃ɖeɖe be tsatsa kpoa do la no lebe na ɖokuiwò le gota me. E ye wòdo la no dze agbagba tsã bena wòla nɔ nɔ agbe le kɔkɔenyenye ku dzadzɛnyenye me. Ye wòmanya ame ke wɔna kuviɔ o eye wòmanya ame ke tsã wòmusɔgbe bena ano kpe ɖe ame ŋuti alo asubɔ ame o. Woɖo la dze agbagba nya ame ke e e e e ŋusẽ la nɔ asiwò. Ne ame ɖe kpɔ wòa, wola nya be e ame ya ame ame be nyi. Wola te ŋu do ha ku ɖoe. Wola te ŋu dze xlɔ̃ ku ɖoe. E míla kpɔ enuwɔ le Mose ƒe agbalẽ gbã eta blaeve vɔ ene kpukpui wuiade va se ɖe blaeve vɔ ɖekɛ me. Mose ƒe agbalẽ gbã eta blaeve vɔ ene kpukpui wuiade va se ɖe blaeve vɔ ɖekɛ me. E kpukpui blaeve vɔ ene sɔ yi blaeve vɔ atɔ̃. Kpukpui blaeve vɔ enyi kudo kpukpui blaatɔ̃ vɔ enyi eye míla kpɔ nene be nuwo li funu. Mígba gblɔ tsã bena gbeɖoɖa enye nu vevi ɖe ke ne wòla no do gbe ɖa ɖo aƒe ŋugbetɔ srɔ̃a ŋuti, ano do gbe ɖa ɖe eŋuti gbogbo ɖe keŋ vɔe goɖodo ya ela va ve eme esɔ godo. Enu ke ŋutia mía kpata mí so ƒome vovo me enu sugbɔ dzɔna Wòle anɔ do gbe ɖa bena ɖe Mawu vɔvɔ̃ ne nɔ amea me, ame ke wòle ava tsã sɔ go ɖoa, ame ke Mawu la sɔ na wòsɔ go ɖoa, Mawu be vɔvɔ̃ ne nɔ eme eye Mawu tsã be gaƒoƒoa ne va. Mawu ne do ŋusẽ bena ɖe ne gaƒoƒoa dea, ne si te kpla ne ba nye ame ke kpana ŋgɔ nu. Yi la gba nɔ do gbe ɖa ɖe ta tsã bena e Mawu be e Mawu be dea ne nɔ eme. Egɔme mía kpata ede ɖe le mía ŋuti mí sɔ va le yi. Woyɔna bena ede xoxoa. E mí la no do gbe ɖa bena ede xoxoa Mawu ne de dzo le eme ye Mawu ne sɔe be de ke nyi na lɔlɔ, dzigbɔɖi, enuwɔwɔ nyuietɔ, nuteƒewɔwɔ be nɔ ede wa Mawu ŋutɔ ne sɔ do eme. Eye Mawu ŋutɔ ne kpe ɖe amea ŋuti be Mawu ne no kpɔe ta be ŋɖe kpekpe ŋgba va so mɔ nɛ o. Amea la te nyi ŋgbetɔ srɔ̃ vɔa ŋɖe la va dzɔ ɖe edzi sɔ goɖo faa ke la na be gododoa la gba va ŋgbe dome na mi. Mi la gba te no do gbe ɖa tsã be na ɖe o Mawu ŋutɔ ne kpe ɖe ŋuti be na ne edɔ ɖe le edona nuƒo na ameawo le ƒomea mea o Mawu ne yɔ dɔ ya do ŋgɔ ne ne yɔ dɔ nene be amea be ne edɔlele wa ne dzo le ŋuti. Mawu ne wɔe be na ne ba nye ame ke esẽ ŋu edona ŋusẽ nu. Mawu ne nɛ nunya ye le ŋu amea. Mawu la no wɔ dɔ le amea ŋuti ke mi ŋkpɔ do go ye wo ŋkpɔ nya tsã be kɔla yibɔ alo dze alo leke le esi o. Wole sɔ nya wa sɔ na Mawu kpoa Mawu la nɔ dɔ sui ŋuti. Mi la gba no do gbe ɖa tsã ɖe amea ŋuti bena Ne ame aɖe nye ame ɖe ke ne dze ŋɖe gɔmea, ewunɛ nu. Ƒome ɖewo lia, gbɔgbɔ ɖe dona nuƒo na wo. Ne wodze, womedzena nu gɔme wunɛ nu gbeɖe o. Ne wodze egɔmea, womete ŋu wunɛ nu o. Eye ta míla dze agbagba be anɔ do gbe ɖa nua. Eya eka wɔm ne so le eƒe agbe me. Ne dze ŋɖe gɔmea, ela wɔe nu. Ela nye ame ɖe ke kuna kutri bena nene be Nene be nuwo ya ela de dzo le eƒe agbe me. Ye mi la gba no do gbe ɖa be ƒome ke ye mía ku ɖo míaƒe ŋgbetɔ srɔ̃ mi la va wɔ esɔ goɖoa, e mi la nye ƒome ke mía ame evea mi la nye ame ɖeka. Mi la no se nu gɔme na mía nɔnɔ, mi la no esɔ goɖoa ne ba nyɔ na mí. Ye mi la gba no do gbe ɖa ɖo míaƒe ƒome evea ŋuti. Egɔme be ƒome eve ya va tsã bena ame ɖekpe ƒome ɖekpe mava nye mɔxenu o. Egɔme be ƒome ɖewo ya wogblɔna be míabe ƒomea ŋdena amea o, míabe gbegbɔgblɔa ŋdena amea o, ame e míabe e edua dume edumetɔ ŋdena amea o. Ne mi le do gbe ɖa ye Mawu ela ne ne Mawu la ela de nene be mɔxenuwo kpata dzo. Ne gaƒoƒoa va de kpoa o mi la kpɔ be mu yina nene vɔa miatɔ ya ela nɔ tɔxɛ. Ela nye dɔ ɖe asi na dzilawo tsã bena wola do do gbe ɖa ɖe woaƒe viwo ta veviɖe. Te ŋue eye woa be viwo wo la va do go ame ɖe la va gblɔ na woa. Wotsã wola nɔ do gbe ɖa ɖe woa ta bena emɔxenuwo kpata wola de dzo. Egɔme be esrɔ̃ɖeɖe kpata mu te yina nuwuwu o. E ahua ahuagbe be nyi. Vɔa nenyi bena mi sɔe sɔ do Mawu be asi me veviɖea, Mawu ya ela wɔ dɔ so eŋuti. Ye mi gblɔ bena ame ke wo ele tame nɔ ye Mawu ƒoe ɖe nuwò, Mawu na wò e Mawu eƒoe ɖe nuwò bena esrɔ̃ wò la de srɔ̃a. Ame ɖewo le ke Mawu wɔ wo na eɖokui loo. Ne wo la de srɔ̃a, ne wonya be wosi gbana kpoa wo la tɔ e toƒo ɖo biɔbiɔ. Wo la nɔ biɔ toƒo ɖo. Matɔ te be gake me wova kpɔ nyɔnua ye dzɔ dzi nɔ vɔa, ye wo la va tɔ e toƒo ɖo biɔbiɔ. Ne enyi be gamea su vɔa, woma ete ŋu va eme be woma va yi ame nyuie ɖe gbɔ o. Ne wova yi amea gbɔa, ee ame ke gbɔ wòla yia, eɖo la nye ame ke wonya be elɔ̃na nyawo gbɔ, ekana seŋku ɖo o, ye enya nu sugbɔ le esrɔ̃ɖeɖe be nya me. Leke wowɔna kaka gena ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Woɖo la nya bena nenema me enye ame ke si ŋu wò vɔa, e e e e esẽ ŋu le Mawu me ye edzina bena wò tsã ava esɔ godoa ne va nyɔ nɔ ava ge ɖe srɔ̃ɖeɖe nyui ɖe me. Egɔme be srɔ̃ɖeɖea enye tsãtsã vegoa veve ɖe nenye bena migbe migbe kpɔ ɖeɖea kpɔa, enutukpa nye be ɖeɖe kpɔkpɔ. Ne mibe kpɔ ɖeɖea, etsãtsã vegoa ke gba le veve ɖe na mi ele ele nyi srɔ̃ɖeɖe. Eye mi le dza nɔ eme kaka sɔyi ne mi gba xɔ ƒe blave vɔ atɔ̃ tsã, nenye be mi le dza nɔ agbe sigbe eƒe alɔfawo nenea, Miatɔ mikpɔ, midza nɔ anyi sugbɔ ŋutɔ. Ta ne mile edzi toƒo ɖo tɔa, ehiã ame ɖe ke lɔ̃na nyawo gbɔ, ke dzina kokoko bena wotsã age ɖe esɔ, esɔ ke gbana be nyonyo me. Ne munye nenea kafla, ne womate ŋu gblɔ bena ame ɖe mate va yi agbe ɖe gbɔ bena ne xɔ adu nɛ o. Ã, ne wova yi agbe ɖe gbɔ be ne xɔ adu na woa, wò ŋutɔ wò la kpɔ nu ke ela ve eme na wò. Vɔa ame ɖewo kafla ne wova yi nɛnɛa, amea mu nya enu sugbɔ le agbe ŋuti o. Amea mu nya nu sugbɔ le esrɔ̃ɖeɖe be tsatsawo leke wola zɔ kaka la ge ɖe eme o. Wova yi be ne na wò toƒo ɖoa, ã enu ke le alɔme na gbe ɖea etsã la sɔ wɔe be dɔ le gbɔwò. Ye sigbe leke wogblɔa, ame ɖe mate yi Ɖɔkita ke kpɔna elãwo gbɔ bena ne va wɔ dɔ na eo ɖe, ne va ko wɔ dɔ na eo. Ne wova yi ɖɔkita ke kpɔna lãwo gbɔa, vovototo le ɖɔkitawo dome. Te teƒe nyuietɔa, ame ke sɔna ɖe le eme na woa, ame ke wo ŋutɔ nya bena lɔlɔ̃ ɖe le dziwò me na, ele dzime nɛ do ɖa gbɔwòa, wò la biɔ toƒo ɖo. Ye toƒo ɖo hã leke be yina ɖo, wò la biɔ do ŋgɔ ke ŋgbe ŋɖe la va nyɔ le edziwò me. Ne mu nyi nene, ne wova le se ŋɖe le dziwò me vɔ ye wova le biɔ toƒo ɖoa, ne amea le gblɔ nya nyui na wò tsã, wò mele dza se egɔme o. Ẽ, eke le dzime na wòa, ye la nu, wò ŋutɔ la nu ƒo nuƒo na ɖokuiwò. Ne Mawu ŋutɔ tsã gba le ƒo nuƒo na wòa, ŋdza se Mawu tɔa o loo. Ẽ, hawo be ha etame nyi kpukpui adea egblɔ na mí bena ɖe, ẽ, lɔlɔ̃a, esẽ ŋu, esẽ ŋu sigbe ku nene. Eléna ame, leke ku léna, leke ku léna amea, ẽ, nene lɔlɔ̃ tsã léna ame wa. Ne lɔlɔ̃a gbe ƒo ya kpoa, ẽ, ŋɖekpekpe ŋgba lé nɛ o. Esẽ wu ezo. Donc, nenye be eƒo ya kpoa, nya ɖe kpekpe ko la nu gblɔ nɔ nyuie o, vɔ̃e o, wò ŋutɔ anu se ɖokuiwò be gbe. Ye la na bena toƒodotɔ la nɔ anyi pɛpɛpɛ vɔa, wò la wɔ tsãtsã ke makpe ɖe ŋuti o. Mawu ŋutɔ tsã la di be yeasɔ nu nyuie ke wu, enyo wu sɔ na wò vɔa, wò mate ŋu xɔe o. Egɔme bena enubua exɔ ŋutɔ aƒo sese le lãme vɔ. Donc ele veviɖe bena mi la no mi la biɔ toƒodo do ŋgɔ axɔ toƒodo do ŋgɔ ke gbe ne ŋde va ŋde va le nyɔ le miaƒe dzi mea mi la tɔ te ɖo nene be nu ŋuti ye mi la zɔ ɖo ɖoɖo nyuietɔa dzi. Eye mi la gba gblɔ bena nene be nuwo mi lé wo ƒoƒu. Vɔa mi la gblɔ be ɖoɖo ame tɔ̃, afɔɖeɖe ame tɔ̃ ye enɔna e mi zɔna ke gbe mi la ge ɖe esrɔ̃ɖeɖea me. Tutugba le nyi be ame nɔ adzi anɔ dzi amea kpɔ. Anɔ dzi amea kpɔa enye ela na be gaƒoƒo amea mi nye exlɔ̃. Vɔa mi ne dzi mia nɔnɔ kpɔ le susu nyuie ɖe me. Susu ɖe kpekpe ŋutɔ te ɖo enu baɖa ɖe kpekpe mu le funu o. Ela na be ke mi le dzi mia nɔnɔ kpɔ wa, mi la no, mi la no dzesi mia nɔnɔ kpɔe. Mi la dzesi mia nɔnɔ kpɔe. Ele veve ɖe bena mia dzesi mia nɔnɔ. Wò kpɔ ame ke mi dza nɔ anyi sigbe ƒe blatɔ̃, ƒe blaade, eye ƒe bladrea, mi mate si te kpo o. Eye mi ŋdzesi mia nɔnɔ kpɔa age ɖe eme o. Enuwo kpata etɔ te ɖo afi ko mi so vovovovovo me. Vɔa Biblia mu tsi te ɖo adzi ame nɔvi kpɔ le kɔkɔenyenye me le dzadzɛnyenye mea, Biblia mu tsi te ɖe eŋuti o. Eye gɔme bena ele kpe ɖe mia ŋuti bena miasɔ nu dze si mia nɔnɔe anɔ kpɔ bena ɖe eye nene be amea ɖe nye ku ɖe mi la te va nɔ anyi sɔ yia? Nye ku ɖe mi la te ne mi nɔ anyi sɔ nya yia ɖe mi la te do dzidzɔ na mia nɔnɔa? Mi la te se mia nɔnɔ mea? Mi la te se veve ku mia nɔnɔa? Mi la te ko nu kudo mia nɔnɔa? Enyawoa e ekpena ɖo ame ŋuti. Ye etɔ̃goa e ke enye e woyɔna le français gbe me fiançailles de kuku fiançailles ye ko mi yɔna. Yoba yɔna be srɔ̃ɖeɖe. E bon fiançailles mi kpɔ ge ɖe srɔ̃ɖeɖea me leke o. Egɔme bena fiançailles ko gblɔna le français gbea. E e nenye be afi ɖewo ya enyi srɔ̃ɖeɖe vɔa gaƒoƒo ɖe mi la zɔ le eme la va do srɔ̃ɖeɖe me. Le afi ɖewo mea e gaƒoƒo ŋua mi le tu funu tuna srɔ̃ɖeɖea ŋutɔ esrɔ̃ ke mi dza va nɔ anyi ye wola yra mi ye mi la yi nɔ anyi miakpa ŋgɔ mia nɔnɔa. Funu ŋutɔ wotunɛ ɖo na ye wa. Egɔme be funu ya mi gblɔ nya ɖe mi ƒoƒo sese mi ƒoƒo se le mia dome vɔ ye mi gblɔ nya ɖe na mia nɔnɔ vɔ mia kpata mi va yi do gbe ɖa vɔ ye Mawu tsã e Mawu tsã eda asi ɖe edzi na mi vɔ ye leke mi zɔ mi dze si mia nɔ le hlɔ̃ dzedze nyuie mea mi nya be o ame ya ne ŋkpɔa dzidzɔ nam. Ame ya eye ne ŋkpɔa ŋusẽ ɖe do na mi nyi. Ame ya nye ku ɖe mia te na anyi sɔ yia. E gaƒoƒo wa me mi la e mi la dze mi la sɔ nya sɔ yi dzilawo gbɔ kuɖo pastorwo gbɔ faa le eŋua mea ne dzilawo tsã wonya be e yewo be viwo wole da afɔ ɖe pastor tsã wonya. Wotsɔ la nɔ ƒo to ɖo dzilawo tsɔ la nɔ ƒo to ɖo. Me mia ame evea ŋutɔ funu ye mi le ya tu miabe srɔ̃ɖeɖea ɖo eŋua. Efi ke ele si be mi la tu xɔ le funu akɔkɔe asɔ ge ɖe esrɔ̃ɖeɖea me. E nu kewo mi le dzia, eke mi le dzi be nuwo la yi ɖoa, enu ke nye miabe edrɔ̃e kukuwoa, funu mi la gblɔe le ŋua. Ye mi la sɔ nɔ do gbe ɖo ɖa me bena miabe drɔ̃e ele si be mi le ku drɔ̃e gɔme mi ŋkpɔ va yi dze gɔme o. Miabe drɔ̃e kuku ŋua mia sɔ nɔ do gbe ɖo ɖa me bena ne kpɔe me vava, ne va kpɔe me vava. Enu ke kpata mi le drɔ̃e ko mi kuna le miabe agbe me kekeŋ gbɔe mi va ge ɖo mi mia mi va ge ɖo ƒoƒo sese mea mi la nɔ sɔe mi la mɛ mi la mɛ ye mia sɔ nɔ do gbe ɖa eye ne gake mee mi va ɖo afi ɖe vɔ ye hiã be dzilawo wola yra mi e fiɔhawo tsã wola yra mi ye pastor tsã wola yra mia. Mi la kpɔ be ne mi mi wɔ enuawo kpata vɔ ye mi dze e srɔ̃ɖeɖea ŋutɔ gɔmea ɖe kpekpe ŋgba nye e nudogo ɖe nu nu na mi le funu kakaka o. E nudogo ɖe nu maga sugbɔ na mi kakaka o. Eye woama nɔe me nye bena mi la si te ke gake me mi si te zi ɖeka ŋde kpekpe ma nya le mia nɔnɔ ŋuti ye alo mi si te zi ɖeka ku ɖo e asi dzidzi atɔ asi ƒoƒo ɖo mia nɔnɔ ŋuti ku ɖo nuwawa. Mi ma te dze si mia nɔnɔ mi ma te nya nu sugbɔ le ku ke ku ɖo mia ɖo mia nɔnɔ ŋuti o. Ye ne mi va yi nɔ anyi vɔa e nu ko enuwo kpata va trɔna tago. Etrɔna tago ye ŋɖe kpekpe va yina ɖo ɖoɖo nyuietɔ nu o. Ela va nye vevesese ku adu aɖukli ɖuɖu. Vɔa menye nene Mawu ya edzi eŋua o. Mawu ya dzi bena ŋɖe kpekpe ke ebe viwo la wɔa ne ɖoɖo ne nɔ eŋuti. Le gaƒoƒo wa me ke e mi sɔ mi nya be mi la nɔ anyi sɔ yia ye dzilawo tsã wonya, pastor tsã wonya, ame sia ame e wonya bena mi le de afɔ ɖea ne miava nɔ anyi ɖo dua mi la kpɔ be mi la vo faa ye mi la te ku mi la te sɔ miabe drɔ̃e kukuwo sɔ va. Vɔa vovo wa kpata mea ŋkpɔ nye emɔɖeɖe kpɔ nɔ anyi bena mianɔ do alɔ mia nɔnɔ ŋuti o alo awo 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 alɔdodo ame nɔvi ŋutia ŋkpɔ le funu o. Ye mi la te e woƒo nuƒo ku ɖo e gaƒoƒo wa be nya ŋuti woƒo nuƒo ku ɖo ŋuti le e Hosea be agbalẽ ta ve kpikpi blaeve vɔ ɖekɛ sɔ yi kpikpi blaeve ne ame ɖe miaŋlɔe ne miava xlẽ. Hosea ƒe agbalẽ ta ve kpikpi blaeve vɔ ɖekɛ sɔ yi kpikpi blaeve. Gaƒoƒo wa ɣeyiɣi wa enye na ɣeyiɣi veveveve ŋutɔ. Ke mi le sɔgbe vivivivi le dza sɔ ge ɖe ŋkeke gã me azã be ŋkeke wa me ke amewo la va nye e ava nɔ mia ŋutia mi le dzra ɖo la ge ɖe ŋkeke wa me. Ela na bena funua enana be lɔlɔa gba sena ŋu ale gbegbe bena ne gake me mi va ge ɖe srɔ̃ɖeɖea me tsã eye gaƒoƒo la nɔ trɔ va ne ŋde be yease ŋua mianɔ do ŋku ɣeyiɣi ŋua ne mi le do ŋkui kpoa ee ame sia ame dzena eme egɔme be nye ɣeyiɣi veve ɖe ee ɣeyiɣi veve ɖe ke mi sɔ nɔ anyi le nugɔmesese me le dzidzɔ me le ŋutifafa me eye mi la kpɔ bena enu nyui ɖe be nyi be woazɔ woawɔ afɔdoƒe ame etɔ̃ wa. Ne woto emea, wosɔ ge ɖe srɔ̃ɖeɖe gbea ŋkekea mea, edzrana nu sugbɔ ɖo. Ke míagblɔ bena ee le gaƒoƒo wa me tsã, kafla ne nugɔmesese mu lia, mi la te gblɔ kaka egɔme funu mi dza gblɔ nya sugbɔ ame abe leke yi la wɔ le ee esrɔ̃ɖegbea ye wa dzilawo la nɔ do nu exlɔ̃wo la nɔ do nu enugɔmesese mu te nana anyi leke sugbɔ voa ne gloegloa mi la te ma le funu kpa ne mi ma le funu tsã alo mi klã wo mi klã le funu tsã mi kpɔ ŋkpɔ nye voɖaɖa ne mi te le se mia nɔ gɔme ya kpoa mi ma gba te zɔ yi go voa ne nye be mi va ge ɖe srɔ̃ɖeɖea me ya vɔ kpoa ee ese ƒo mi Yesu Kristo ŋutɔ tsã gblɔ be nu ke wotsã le Mawu ƒe agbetɔ be ŋkume ame ɖe kpekpe ŋgba mɛ o. Donc nenye bena mi ŋute ee mi te mi ŋute se mia nɔnɔ gɔme o ye eglo kpoea mi la gba te trɔ yi ŋgbedome agba trɔ bu tame nyuie ɖe eya ŋkpɔ wɔ ne kpekpe o. Vɔa ne mi gbe ge ɖo srɔ̃a srɔ̃ɖeɖe gbea ye edu va kpɔ mi Mawu tsã le funu gbɔgbɔwo kpɔ mi Mawu be dɔlawo tsã le vɔ kpoa afɔɖeɖe yi ŋgbedome ŋgba li o. Ehiã bena ne mi to nɔnɔme ame etɔ̃a mea ela na be ŋgbe wòla de ŋgble sugbɔ wòla nya nu ke wodza wɔ gobi le aƒo be agbe me abo srɔ̃ɖeɖea me. Ye mi gba gblɔ bena ee nu enyabiɔse ɖewo le ɛhɛn enyabiɔse le sigbe ame ewo nene ke mi la te sɔ esigbe ɖoɖokpɔ ɖoɖokpɔ na míabe ee mía nɔnɔ bena ɖe ne míabe lɔlɔa be etɔ te ɖo nyateƒe ŋutia ɖoɖokpɔa me ewo alo enyabiɔse le sigbe ame adre nene ke wola te biɔ eye nuawo kpata ko le biɔa Mawu la kpe ɖe ŋuti o wò ŋutɔ la na wola no na do ee doŋuti ɖokuiwò doŋuti wa ko la no na ela no nɔ kakaɖedzi bena ɖe miabe lɔlɔa ɖe etɔ te ɖo nyateƒe ŋutia etɔ te ɖo lɔlɔ vavã ŋutia etɔ te ɖo ee enu ŋutɔŋutɔ ŋutia eye ma. Enyo ma biɔ ee nyabiɔse ɖe. Ee bon français gbe wobe fiançailles eʋegbe me wobe srɔ̃ɖeɖe. Esrɔ̃ɖeɖe alo fiançailles aɖe ee gakame yewo wonana nukati ma agbã. Fiançailles ame ɖewo nana agbã alo bon medzi be mase egɔme alo todzinɔla ɖe ame ɖe tsã le fi ɖe be yease egɔme. Si srɔ̃ɖeɖe aɖe tutugbã mi do go mi dze xɔlɔ̃ eye mi dzesi mía nɔnɔewo nyuie ɖe mi kpena ɖe mía nɔnɔewo ŋuti mi dona gbe ɖa ɖe tu be edre kuku sia nana va eme ye nyi gbãtɔa. Eve gbɔe nyi bena ee nuka ma nɔa srɔ̃ɖeɖe alo fiançailles le ablotsigbe me. Nu kawoe dzɔna le funu alo funu le yewo nana agbã le alo gabu me kɔa? Ɛɛ funu me gake me mi le do afɔ na mía nɔnɔ le xlɔ̃ dzedze me ye enya ɖe kpekpe mu le ye mi va kpɔ bena hm ame ya yi ku ɖo míanɔ anyi nyuie ɖe loo míanɔ agbe nyuie ɖe loo ye susu nua va ve mea ye mia kpata mi va yi do gbe ɖa ye e mi ame sia ame xɔe bena Mawu da asi ɖe edzia mi dze ŋɖe gɔme wa mi dze ŋɖe gɔme wa ye funu me ye e gbeɖoɖa mianɔ yi edzi ye nenye be mikpɔ be lɔlɔa le eyi edzi ko e nya ke mi se le Mawu gbɔa ele kpɔ eme vava ye mia ŋutɔ mi le kpɔ be afɔɖeɖea ele kpe ɖe mia ŋuti kpoea funua ye mi la te nɔ gblɔ miabe edrɔ̃e kukuwo eke wotsã wo ɖe edzi be ne woɖe wola miabe srɔ̃ɖeɖea leke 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 be la nɔe wa ye va do afi ɖe vɔa ye mi la va yi gblɔ na miabe dzilawo ke mi va yi gblɔ na dzilawo ye woatsã ee wo ƒoƒosese ele mia dome ye wotsã woda asi ɖe edzia funu nana agbalẽ wa. Funu nana agbalẽ wa. Le Biblia mea, nenye bena wona gbã vɔa, wogblɔ be amea ɖe srɔ̃. Amea ɖe srɔ̃ vɔa, le míabe ee sã be sã be nya ye ŋua, fifi ya ke wova yi na gbã vɔa, amea ŋkpa ŋkpɔ yi ŋusua gbɔ o. Ŋkpɔ yi ŋusua gbɔ. Egba kpɔtɔ le ebe dzilawo gbɔ. Eye ne gake me wona gbã vɔ ya, dzilawo ya wokpɔ be yewo be vi ɖe srɔ̃. Ame kewo le funu tsã wokpɔ be yewo be vi ɖe srɔ̃. Vɔa egba kpɔtɔ afɔɖeɖe ame eve. Afɔɖeɖe ame evea, agbanana ŋua ela va de mɔ na mi be miava yi kpɔ fiɔha. Ye woawo tsã wola da asi ɖe edzi na mi. Ye wotsã la nye ɖase na mi, ye la nye ɖasefɔ na mi bena mi ɖe srɔ̃. Ye mi wɔ ame eve wɔa vɔa, ye mi la va yi bena wola yra mi, kplɔlawo la yra mi le Mawu kuɖo amehawo be ŋkume. Ye gbe ke gbo yra mi ŋutɔŋutɔ vɔa, ye mi la teŋ va yi nɔ mia nɔnɔ gbɔ. Ye eke enya ke Mawu gblɔ bena miatrɔ zu ŋutilã ɖeka, eye ŋusu na dzo le fofoa ku nɔa gbɔ ava ku ɖo esrɔ̃a nyɔnu ŋutia, ne wo ame evea woatrɔ zu ŋutilã ɖeka, ye un plus un la trɔ zu un, ɖeka kuɖo ɖeka la trɔ zu ɖeka, ye la dze be dɔ gɔme. Enyɔ akpe. Mi la yi edzi leke ku mi ƒo nuƒo ku ɖo leke mi la nye exlɔ nyuietɔ. Exlɔ nyuietɔ ke susu ɖe kpekpe ma de megbe na exlɔ nyenye wa ye ba zɔli ye mi la zɔ kakakakaka bena miate ŋu sɔ dzesi mia nɔnɔ, miate ŋu sɔ nya mia nɔnɔ be edewo, miate ŋu sɔ ka seŋ sugbɔ asɔ zɔ mɔ sugbɔ le kakaɖedzi me, lɔlɔ̃ tutu me. Lɔlɔ̃a wotuna wotunɛ wotunɛ sigbe xɔ ye wonɔnɛ eme. Nenye be mi mido game wa ke misɔ dzina mia nɔnɔ kpɔ ye mikana asi ŋu, miwɔna dɔ ɖoɖu, miyina mawunyakakawo ɖoɖu, mixlẽna nu ɖoɖu. Enu sugbɔ li ke exlɔ̃wo wɔna ɖoɖu. Ne mizɔ mɔ ma kakaka va ɖo afi ɖea, lɔlɔ̃a ŋutɔ va miɔna. Lɔlɔ̃a ŋutɔ va miɔna le mia me ame ɖo ame me ɖo ɖo ɖe bena mimate ŋu se egɔme o. Egɔme be mi mizɔ mɔa sugbɔ, lɔlɔ̃a ŋutɔ la va nyɔ le mia ame evea me. Ye ne gakeme lɔlɔ̃a va nyɔ le mia ame eve mea, funu ye ŋutsua la te ŋu sɔ ebe dzinya, ela te ŋu sɔ ebe susua sɔ yi nyɔnua gbɔ sɔ ɖo ɖa nyɔnua gbɔ. Eye nyɔnua tsã kpɔ me wonyi xlɔ̃ vɔa, etsã la sɔ yi Mawu be ŋkume ne tsã kpɔ dzidzeme kpoa, a ŋde tɔ dzɔdzɔe wa. Ye ne woto funu ŋutia, wova yina ŋugbeɖoɖo, ŋugbeɖoɖo na woa nɔnɔ, wola do ŋugbe na woa nɔnɔ. Ne woame eveawo gbe xɔ gbe se ye lɔlɔ̃a li vɔ kpoa, ye kakaɖedzi le woame evea, wonya be yewo la teŋ zɔ mɔ yi ŋgɔa, ŋusua ela teŋ do ŋugbe na nyɔnua faa. Ye gakeme ŋugbedodo be gamea va ɖoa, mi la teŋ kpɔɛ le Ozea ƒe agbalẽ ta ve kpukpui blave vɔ ɖekɛ sɔyi blave vɔ ve. Eye mi la xlẽ le mia gbɔ, mi la kpɔ enu viviwo le funu ŋutɔ. Ozea ƒe agbalẽ ta ve kpukpui blave vɔ ɖekɛ sɔyi blave vɔ ve. Mi la mi la mia mi la no zɔn le ŋugbedodo wa me, ŋugbedodo wa me sɔ no yi. Ye kakaɖedzi le ame nɔvi me, ame nɔnɔ mea, ye la gba no yi edzi. Ye lɔlɔa ŋutɔ la gba no do kpe ɖo eɖo la gba no do kpe ɖo enuwo dzi. Ye mi gblɔ bena le ŋugbedodoa be ɣeyiɣia mea, ye wotuna srɔ̃ɖeɖe. Wotuna srɔ̃ɖeɖe ele sigbe enu kewo kpata mi le mi le dzi be miava wɔ le srɔ̃a esrɔ̃ɖeɖea mea, mi la gblɔe le funu la me si nyuie ɖe. Game kee nu kewo kpata nye miabe edrɔ̃e kukuwo mi la gblɔe ye mi la ƒoƒose la nɔ mia dome le funu. Ye ne nye be nene be nu mi ŋute va wɔe be me si nyuie ɖe keŋ mi va ge mi va ge ɖo srɔ̃ɖeɖea mea, kuxi sugbɔwo nana anyi. Ye funu tsɛ mi la nye mi la do dzesi bena ƒome ame eve ye le dza bla ye ƒome ame eve dza bla mu nye mi ame eve kɔtɔe o ƒome ame eve ye le dza ye la ye le dza bla ye mi la kpɔ eŋua tsã be mi la se egɔme. Ne nye be ame kewo mu tɔe dzi ku ɖo ee adzi ame nɔvi kpɔ adze si ame nɔvi nyuie ɖe ke ŋgbɔe ava do ŋgbea ne woge ɖe srɔ̃ɖeɖea mea ŋ kuxi va nana anyi ŋutɔ. Egɔme be mɔ didi, mɔzɔzɔ be nyi. Ta ne midza zɔ mɔ, midza zɔ mɔa, emɔ didia, ƒoƒose ɖo la nɔ mia dome, nugɔmesi la do nɔ mia dome ye lɔlɔ̃nua la so akpa vee keŋgbɛ mi la va dze emɔzɔzɔa dzi. Ta mi gblɔ be tutugba wola dzi mi mi la nye exlɔ̃ ko mianɔ kpɔ mia nɔnɔ leke. Kaka evegɔa mi la va nɔ do afɔ na mia nɔnɔ. Keŋgbɛ va ɖo afiɖea, Ye ne mi va kpɔ be miabe lɔlɔa e ela teŋ ela ela teŋ tu xɔ mia nɔe mea, mi la teŋ ŋutsua la teŋ sɔ ebe susu ke va emea sɔ do nyɔnua gbɔ. Ye nyɔnua tsã la sɔ kpɔ Mawu ye ne etsã ekpɔ dzidzeme kpoa a azɔlizɔzɔa edze gɔme nua keŋ miava ɖo ŋugbedodoa me. Ne mi do ŋugbea, miagblɔ nuwo enuwo la mesi. Ke gbe srɔ̃ɖegbea la va ɖo. Esrɔ̃ɖeɖe esrɔ̃ɖeɖea ye nyi azɔli etɔ̃ kpoa. E dodokpɔ ɖewo le ke mi la sɔ kpɔ bena e miabe lɔlɔa e ele eteƒea ele yi nyuie ɖea. E gbãtɔa ele nyi bena ɖe mi la biɔ biɔbiɔ se le nyi bena ɖe mi lɔ̃na mia nɔnɔ ŋutɔŋutɔ so dzimea be mi lɔ̃na mia nɔnɔ bena miasɔ mia ɖokui sɔ na sɔwu bena wola sɔ wola sɔ ame ɖokui sɔ na wò ya. Mi lɔ̃ mia nɔnɔ bena wola no na wola sɔ enu sɔ nɔ wola no sɔ enu sɔ no na amea wola no na amea alo asɔ ɖokuiwò blibo sɔ na amea sɔwu be ano nɔ te kpɔ be amea kpoe amea kpoea. E mi ame evea mi la nu biɔ mia nɔnɔ e biɔbiɔ se wa. E evegɔa le nyi bena ɖe mi lɔ̃na mia nɔnɔ bliboa le blibo nyenye mea ne mi kpɔ mia nɔnɔa ɖe e bubu do ɖe ame ame nɔvi ŋuti ɖe enɔna mia ame eve domea mi kpɔna dzidzɔ ɖo mia nɔnɔ ŋuti ku ɖo bubu de ɖe ame ŋutia e mi la biɔ mia nɔnɔ nene ewa ekpɔna eme vava. Egɔme bena e ɖekakpui ɖe la te kpɔ nyɔnu ɖe ela kpɔ be o nyɔnua ebe awu edona awu nyuie ɖe loo ekɔna loo ezãna loo. Nyɔnu ɖe tsã la te kpɔ ɖekakpui ɖe ke la te gblɔ bena ɖe o ame ya hum e eƒona bɔlu ŋutɔ loo e ewɔna nu ya nyuie ɖe ŋutɔ loo. E ɖo ŋku be vi ƒe mea ke mi mi kplɔna mía dadawo ɖo yina e terrain wogblɔna be e bɔluƒotɔ ƒoma ɖe kaka wokpa hatsã ɖe ŋuti wodzina be bɔluƒola koma ɖe bɔluƒola koma ɖe bɔluƒola koma ɖe masɔ bɔlu bla da dɔme enuwo kpata enyɔ gake ŋkpɔ su ŋkpɔ su bena woagblɔ be lɔlɔ le o. Ɖekakpui ɖe tsã la kpɔ ɖetugbui ɖe la gblɔ be o edze akɔ anyi loo ee edze akɔ anyi ewɔna esena nu gɔme enyɔ vɔ enuwo kpata ŋkpɔ do lɔlɔ teƒe o. Ŋkpɔ lɔlɔa kpɔ deto bena mi la ka ɖe edzi bena azɔlia ela yi ŋgɔ. Biabia geɖewo le ke mi la no biɔ mia ɖokuiwo le susu me ku ɖo dzi me. Be biabia se ɖeka nye bena ɖe ɖe mi dona dzidzɔ mi dona vivi ɖo mia nɔnɔ ŋuti ŋutɔŋutɔa? Edzidzɔ ɖe nyɔna le mia me blibo so goglome ƒe ne mi do goa mia ame evea. Ahan. Etɔ̃gɔa tsã le nyi be nukɔ ne mi te mi te sɔna mia nɔnɔ be dea egɔme be ke mi nye xlɔ̃a mi kana se mi kpɔna dzibibi teƒe na mia nɔnɔ mi kpɔna leke e mi wɔna e mi wɔna ɖo e mia nɔnɔ gbɔ ɖo enuƒoƒoƒo ɖo ɖe ame nɔ ame nɔvi gbɔ tɔtɔ enuwo le e ame ɖewoa e ede sẽ ŋu na wo vi ɖe wola kpɔ bena ɖe mate sɔ nɔvinye be de woa mate sɔea ahan wola nɔ biɔ ɖokuiwò se e biɔbiɔ wa ye do ŋutia la gba no so ŋutɔ gbɔ. Enegɔa nyi bena ɖe nenye be kuxi ɖe va mia domea ɖe mi te gblɔe ne mia ame eve ye mi se ne gɔmea. Ne nya dɔdɔ ɖe va na mia domea ɖe ee mi te mia ame evea ne mi wɔ adzre eya le koe ne mi dɔ nya ŋutɔŋutɔa ɖe mi gba te sɔ kena mia nɔnɔwoa biɔbiɔ wɔn ɖo la nu ve me ke gbe mi la va ɖe esrɔ̃a. Adegɔa le nyi bena ne mi kpɔ mia nɔnɔa ɖe ee miabe dzidze ne mea dzidzeme ɖe vana na mia ame evea kpata. Ee ne enye ea nu ke de megbe na dzidzeme wa nu ke de megbe nɛ o. Mia ŋutɔ do e do ŋutia mi la na mia ɖokui. Adregɔa le nyi be ɖe mi dze si mia nɔnɔ ŋutɔŋutɔŋutɔa mi dze si mia nɔnɔ nyuie ɖea so gake me mi do go kaka va na gake me mi le dza e ge ɖe srɔ̃ɖeɖea me ɖe mi dze si mia nɔnɔ ŋutɔŋutɔa ele veve ɖe. Nu ke ŋuti mi la biɔ biɔbiɔ wa le nyi bena nenye bena lɔlɔ ɖe la si kaka wo la gblɔ be miabe lɔlɔa mi la te ka ɖo mia nɔnɔ dzi bena miazɔ azɔlizɔzɔa miazɔ kaka sɔ yi mavɔmavɔ mea enya be mi la wɔ ƒe ɖeka tete ƒe ɖeka sɔ yi ƒe ɖeka ku fã e sugbɔ ye le nyi ƒe eve le ƒe ɖeka ƒe ɖeka ku fã ƒe eve dodomea ne ame ɖe gba le wla eɖokui na wò tsã wòla dze mi la wòla dze si nu sugbɔ le eŋuti eye ehiã veve ɖe. Ta e biɔbiɔ se wɔn edze bena mía mɔ nu dzi ŋuti. E biɔbiɔ se ame adre wɔn ɖoŋtia la so mía ŋutɔ mía gbɔ. Emi le ƒo nuƒo ku ɖo de e lɔlɔ alo gbɔdɔdɔ e e e ele nye e kpeɖodzinu na e lɔlɔ ŋutɔŋutɔa, lɔlɔ ke Mawu ɖo anyi le srɔ̃ɖeƒea. Ɖe gbɔdɔdɔ le srɔ̃ɖeɖe goɖoa, ele nyi kpeɖodzinu na lɔlɔ ke Mawu ɖo le srɔ̃ɖeƒea. Eye míkpɔ bena lɔlɔ̃ ke nyi lɔlɔ̃ ŋutɔŋutɔa, enyana leke egbɔna dzi ɖe, enyana leke etɔna te la xɔ nu nyui, enyana leke egbɔ etɔna te la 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 do to Mawu la wɔ Mawu be ɖoɖo. Lɔlɔ̃ ke tsina dzia, eya mu nye Mawu be lɔlɔ̃, enye eŋu eŋubiabia, eŋubiabia ame nɔvi be lɔlɔ̃. Wòkpɔ amea, edze tugbe, Edzɔ dzi nɔ ma ma mada alɔ eŋuti kpoe wòkpɔ amea ele leke? Ao, munye lɔlɔ̃ wae Mawu le biɔ le srɔ̃ɖeƒe o. Ta lɔlɔ̃ wa munye kpeɖodzinu ɖe kpekpe na e esrɔ̃ɖeɖe o. Eye mi la te kpɔe le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ene kpukpui tɔ̃ va na ame enyi. Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ene kpukpui tɔ̃ va na e ame enyi. Ne míxlẽ kɔa, míla kpɔ nu ke e Mawu be nya le gblɔ na mí le funu. Mawu mu de mɔ bena míla to edzi so akpa e ŋutilã me o. Ne míwɔe nenea, míwɔ akpasaga efiɔ bena e etu ɖetugbia ku ɖekakpui ŋuawoa, womu do to Mawu o. Womu do to Mawu be ese ɖeɖea o. Ye nenye bena woŋdo to Mawu be se ɖeɖea, woŋte gena ɖo lɔlɔ̃ vavã me o. E, lɔlɔ̃ ke woa ŋutɔwo le dzi le woabe agbe me bena ne yewo de srɔ̃a, lɔlɔ̃ wa la de blibo, yewo la lɔ̃ yewo nɔnɔ lekelekea, woŋte gena ɖe eme o. Moka e xlɔ̃ nyi e xlɔ̃ ko nyi o, ko nyi xlɔ̃ le se woa nɔnɔ gɔme eye wovivina ne ame ɖe ŋkpɔ nɔvia, ŋuvonɔ, edzi be yeakpɔ nɔvia pɛpɛpɛ. Vɔa ne gake mee miva miva wɔ tovo na Mawu be seɖeɖea, kuxiwo tɔna edzi zeɖeka, kaka ɖe ame nɔvi dzia, etɔna te. Leke mi gblɔna edzimenya na mia nɔnɔ? Leke mi kana se na mia nɔnɔ kuɖo miabe ƒomewo tsã ŋuti? Leke nuwo yina ɖoa? Ne gake mee mi gbe gbe toɖoɖo Mawu kpoa, kuxi tɔna edzi. Nenye bena leke ne mi va do goa, ke miagba yi edzi miano kase ano dzesi afi ke ŋusua tsã so, leke be sui ɖo, leke be zɔ ɖo kaka va nɔ va ɖo funu, leke nyɔnua tsã ne mianya nu sugbɔ ku ɖo mia nɔnɔ ŋutia, ao ŋgba te va na eme o. Enu ke va va na eme nye bena ne mi gbe do go kpoa mi la dzi be miada alɔ mia nɔnɔ ŋuti. Ne mi gbe do go kpoa mia dzi be miada alɔ mia nɔnɔ ŋuti. E miana ŋutilã nuɖuɖu kpoa enu ke ŋutɔ enye srɔ̃ɖe srɔ̃ɖeɖe be kpeɖodzinua. E azɔlizɔzɔ ŋutɔ ke Mawu le biɔ bena miasɔ dzesi mia nɔnɔ nyuiɖe, anye xlɔ̃ nyuiɖe, e ase vivi na mia nɔnɔ ke ŋgbe miava ge ɖe srɔ̃ɖeɖea mea, eya ŋgbate ŋu va na eme o. Nu kae gba va nu kae va na eme o? Ŋ enya dɔdɔ ku ɖo ame sia ame ɖe dzi bena ye nɔvi nekpɔ ye be akpa nyuietɔa ye Ee, ne kpɔe be yenyɔ, yewɔ leke, nu ke le emea, esɔ wlana, esɔ wlana. Vɔa ne le nenea, enu ŋgba va yina nyuie ɖo. Ee, nene Mawu ya gblɔe wa be mi la zɔ le kɔkɔenyenye me, dzadzɛnyenye me, kaka va na ŋkeke ke ye Mawu ŋutɔ ye ɖo bena a mia lé alɔ na mia nɔnɔ. Ee, xixea me be nufiɔfiɔ va fiɔ mi bena Ee, mi la dze gɔme ku ɖo gbɔɖɔɖɔ, mi la dze gɔme ku ɖo ee asɔ ame ee ŋutilã be ee ŋutilã be ɖoɖo awɔ awɔ awɔ. Nenye bena mi nenye be ɖetugbui ɖe ɖekakpui ɖe tɔ na ɖetugbui ɖe bena ne wolɔ̃ ma ɖefiɔm ku ɖo dɔdɔa, ɖetugbui wa do la gbe gbɔ na ɖekadze la tɔna be awɔ ee goyiyi le mewò goyiyi le eme o, mate ŋu va eme o. Enye be ɖetugbia ye va le ewɔ nenea, ɖekakpuia tsã ekpɔ mɔ ela to nɛ be ao, mate ŋu yi nene o. Egbɔdɔdɔ ya mu nye e dodokpɔ ɖe be nasɔ kpɔ be wolɔ̃m be enu ye o. Nenye bena eve emea, ao, mige vɔe wa. Eŋutia, Miɖo la lé be na mía ɖokui, miɖo la lé be na míabe ŋutilã bena eya mate ŋu ve eme o. Egɔme bena egbɔdɔdɔ enye Mawu be nuɖoanyi ke nye enu veve ɖe ke Mawu sɔ wla da ɖi na gaƒoƒo nyuie ɖe alo ɣeyiɣi nyuie ɖe eye ŋuti Mawu do bubu eŋuti ta míawo tsã mí la do bubu eŋuti. Enyabiɔse ye le nyi bena nuke ŋuti mí la lé be na mía ɖokui kaka va na esrɔ̃ɖeɖe gbe alo alɔlele gbea o. Ɛ̃, ɖoŋuti ɖeka le nyi be apôtre Paul le gblɔ na mí ɖe bena ɖe, ɖe mí menya bena míabe ŋutilã enye Mawu be gbeɖoxɔa? Enye gbɔgbɔ kɔkɔe be gbeɖoxɔa? Ele ele do ŋku nu dzi na mí le funu Mawu be e Mawu be nya ele gblɔ. Ye egba le gblɔ bena nenye bena ma míenye gbeɖoxɔ na Mawua, míabe ŋutilã, míabe luʋɔ, míabe gbɔgbɔ kpata ela nye enunana agbeagbe na Mawu. Ne gake me mígblẽ ŋutia, ŋgba nye ŋgba nye nunana agbeagbe o, enye nunana ke mode blibo o. Míla te ŋu kpɔe le Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ade kpukpui wuiasiɖekɛ va na blaeve. Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ade kpukpui wuiasiɖekɛ va na blaeve. Míla te ŋu kpɔe le Romatɔwo ƒe agbalẽ wuieve eta eta wuieve kpukpui gbã. Romatɔwo ƒe agbalẽ eta wuieve kpukpui gbã. Míla gate ŋu kpɔe le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbã eta atɔ̃ kpukpui blaeve vɔ etɔ̃. Míla kpɔ nene be nuwo le funu ye míla lé be na ne mígbe xlẽ kɔa, míla kpɔ ɖoɖo kewo Mawu wɔ ɛ̃ ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti, mɔ kewo Mawu ta na mí bena míage ɖe srɔ̃ɖeɖe nyuietɔ me. Eye enu ame ewo dzi ɖe le ke míla zɔ ɖe edzi ne kaɖeɖe nyuietɔa ne keŋgbe míla sɔ ge ɖo srɔ̃ɖeɖe me. Ele nyi be tutugbã ee enunana nyuietɔa enye enu ko wonana ame le avome. Ne wona wò nu le avomea, evivina vivisese le eŋuti. Evegɔa le nye bena Mawu be sedede, xexeame be sedede bena ame la lé be na eɖokui kaka va na esrɔ̃ɖeɖe be azã dzi. Mi la te kpɔ nene be nuwo le Mose ƒe agbalẽ gbã eta ve kpikpi blaeve vɔ ene. Mose ƒe agbalẽ ta gbã eta ve kpikpi blaeve vɔ ene. Mateo ta Mateo ƒe agbalẽ wuiasiɖekɛ e kpikpi atɔ̃. Mateo ƒe agbalẽ ta wuiasiɖekɛ kpikpi atɔ̃. Marko ƒe agbalẽ ta ewo kpikpi ame adre. Mína gate ŋu kpɔe le Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ade kpikpi wuiade ye míla gate ŋu kpɔe le Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta atɔ̃ kpikpi blatɔ̃ vɔ ɖekɛ. Mawu ƒo nuƒo ku ɖo nene be enyawo ŋuti. Ele gblɔ bena, E ŋusu la dzo le fofoa ku dada gbɔ ye ela va bla nu ku ɖo nyɔnu ye woame evea wola trɔ zu ŋutilã ɖeka. Le ŋutilã ɖeka woamea, ke gbe mɔɖeɖe le bena e mi la te yi mia nɔnɔwo gbɔ. Enunana ke le exɔasi sɔwu enye eke so Mawu gbɔ ye nunana ke xɔasi sɔwua enye eke tɔ te ɖo Mawu be nubabla nubabla dzi. Etɔ̃gɔa ele nye be elɔlɔ ŋutɔŋutɔ le enye aleke wotɔna te, enye aleke wogbɔna dzi ɖe, enye aleke wodona bubu nɔvia ŋuti eya nye lɔlɔ ŋutɔŋutɔ ye nua. Ne wodo ela do enye aleke wodona bubu nɔvia ŋuti asɔ eɖokui sɔ na blibo le bubu me le lɔlɔ me. Ke lɔlɔ ke tsina dzi ya enye eŋubia ƒe lɔlɔ bubu ɖe kpekpe mu le eŋuti o. Enegɔa le nyi bena dzɔdzɔenyenye míaƒe Mawua dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu ye. Nenye be wòle nɔ te sigbe ŋusu wòle nɔ te kpɔ bena nyɔnu kee nye nyɔnu ke lé be na eɖokui ye le dzadzɛ ele kɔkɔe le Mawu be ŋkume ye wòle dza dea, edze be wò ŋusua tsã wòla nɔ nene ƒe agbe. Wò tsã wòla lé be na ɖokuiwò. Ẽ, wò tsã wòla miɔ ata, nyɔnua tsã la miɔ ata, wò tsã wòla miɔ ata ye miela zɔ Mawu be ɖoɖoa nu bena mia kpata miade bubu mia nɔnɔ ŋuti eye miagade bubu Mawu tsã be e ɖoɖoa ŋuti. Mila kpɔe le Mateo ƒe agbalẽ ta adre kpukpui wuieve, kpukpui wuieve. Mateo ta gbalẽ, Mateo ta adre kpukpui wuieve ye le veve ɖe. Ye ne nu ko le dzi be Mawu ne wɔ na wò kpoa, wòle dzi be ne wowɔ na wòa, wò tsã wò la wɔ ɖo ɖa nɔviwò gbɔ. Eya nye Mawu be eseɖoɖo. Atɔ̃gɔa le nyi bena, e agbɔdɔdɔ ke e eve me keŋgbɔe e srɔ̃ɖeɖe va dze gɔmea, e kuxi sugbɔ le eŋuti. Kuxi sugbɔ le eŋuti. Ne enye be wole zã atike tsã alo gba le tsɔ kuku tsã, e kuxi sugbɔ le eŋuti. Edɔlélewo la teŋ to afiɖe kpekpe la do mia me faa. Egɔme bena ke mi mi ŋgbe do to Mawu kpoa, Mawu va si mu le mia dzi ta. Kuxi sugbɔwo, edɔlélewo mi nya ɖewo ɖika na kuwo. Edɔlélewo le woe ŋua ke ŋusuwo le nɛ, nyɔnu tsã wo le nɛ. Ta e ame ɖokui kpɔ ame ta ɖo ame nɔvi ta kpɔkpɔ vevetɔa ele nyi be mia ame eve mia le be na mia ɖokui. Ame ɖekpekpe ma be na ya ya wɔ nu ke dzroe o. Ne mi do ŋgbe na mia nɔnɔ tsã, ame ɖekpekpe ma be ye ya wɔ nu ke dzroe o. Adegua le nyi be na gbɔdɔdɔ ke e edo ŋgɔ na alɔlele be ŋkekea, ehuna agbo, ehuna agbo le ame ŋuti ŋutɔ. Egɔme bena ne mi le zɔ ɖo Mawu be ɖoɖo ŋutia, e agbo le Mawu tɔ etɔ kpɔ ƒoxlã mi. Vɔa nenye be mi le mi mi to le Mawu be esea tea, e kpɔ ke Mawu tɔ ƒoxlã mia, e egbana ekpa nua le esrɔ̃ɖeɖea me. Ne egoɖo tsã keŋgbe ne míva ge va ge ɖo esrɔ̃ɖeɖea me tsã, ekpa wa ke Mawu tɔ kpɔ ƒoxlã mía, mogba sɛ̃ na ŋu o, ekpa wa ehuhuna koe. Egɔme na susu vovovo vana ne miva ɖe mia nɔnɔ wɔ tsã. Leke ame ɖe kpe mi ŋte ɖu mia ɖokui dzi o, e ŋusua tsã nyɔnua tsã, susu gbegblẽwo vana na ame. Vevetɔ ne amea yi mɔdzi didi ɖea, ake nye be amea ŋte ɖuna eɖokui dzia, edza teŋ ɖu eɖokui dzia, susuwo la no vana e akpa vea kpata. Adregɔa tsã le nyi bena, nenye be mi mu lé be na mia ɖokui o, kafla ye srɔ̃ ɖe e efu vava, efu vava le ŋgbedodo be gamea mea, e enu sugbɔ dzɔna. Mi la do ŋgbe na mia nɔnɔ pɛpɛpɛ vɔa, enu sugbɔ nɔna mɔa dzi. Mi la teŋ va xlẽ nya kakakakaka, nu enya hehe wa, mi ma teŋ va kpɔ ta nɛ o. Ela teŋ va xlẽ e ela teŋ va adzrea la teŋ na ela teŋ do afi ɖe kaka ke mi la teŋ ma faa la teŋ xe mama va mia dome. E ye evegɔa tsã kafla ame ɖe la teŋ yi mɔ dzia alo ela nɔ afɔku la teŋ dzɔ afɔku ɖe kpekpe la teŋ dzɔ ɖe ame ɖeka dzi faa ye alo dɔlele gã ɖe la teŋ va nɔ dzɔ ɖe ame ɖeka dzi ke la na bena ela xe mɔ na srɔ̃ɖeɖe wa alo ela na bena esrɔ̃ɖeɖe wa ela gba he ŋgbeɖome. Kafla eku ŋutɔ tsã la teŋ va ve eme faa e na ame ɖeka faa. Ame ɖe kpe mu doe o alo mu bu eŋuti o vɔa enu le yiyia me sugbɔ. Vɔa ne nye be mi le mi mi be o mi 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 do ŋgbe vɔ mía teŋ wɔ nu ke mi la wɔa. Ne nye be efu ɖe va va ke ŋgbe nene be nu dzogbevɔe va dzɔa, mia ŋutɔ mi kpɔ ɖa. Mi mi ame evea kpata mi le kuxi me. Mi le kuxi me eye mu mu nyɔ na o. Eye nyigba tsã ele nyi bena ɖevi ke wodzi le gaƒoƒo hã mea, wola be e yewo mu yewo mu nɔ te kpɔ o. Elili yewo awo. Agbetɔ be vava mu lili na ame o. Mia ŋutɔe mi ɖo to. Eko mi gblɔ be o efu ya lili yewo e yewo mu kpɔ sɔgbe o. E yewo kpɔ zɔ yewo be mɔ vɔ o. Eye gaɖomea, eva wu nɛ nu be nukɔ yeasɔ fuŋua sɔ de nuvɔ̃ gba va dze nuvɔ̃ dzi. Eya etrɔ zu nuvɔ̃ bu gba yɔ nuvɔ̃ bu va eŋua. Ta ye enuɔ kpata mu mu dze o. Mawu ya kpɔ enuɔ kpata do ŋgɔ. Ye ne eve eme nenea, ŋusua la be nyɔnue, nyɔnua be ŋusua ye, mia ame eve miabe dzitsinya ela no kpẽ na mi kakakakaka sɔyi mavɔmavɔ me. Ame ɖekpekpe mu vonɔ o. Asi ɖekɛ gɔa ele nyi be nukɔ e ka e ame gbɔɖɔɖɔ le esrɔ̃dede, esrɔ̃mademade alo srɔ̃ɖeɖe goɖoa e mu nyɔ o. Mu nyɔ egɔme bena agbetɔa mu nye kpɔnɔ kpoe ye mi la no kã gake me edzɔ dzi na mi o. Alo keke be akɛ maɖu kpɔ awo o. Nu ke nye hlɔ̃a, ehlɔ̃ ŋutɔŋutɔa wodona bubu woa nɔnɔ ŋuti. Ye hlɔ̃ ŋutɔŋutɔa eka ɖeɖe ɖe nɔna woa me bena ela na anyi sɔ yi ɖae. Ye nene be ehlɔ̃ dzedzea mi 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 le enana Ŋkuɖo, enyina ŋkuɖodzi kpe ɖe le miabe agbea be ŋkekea kpata me. Ye nenye be miva de mia nɔnɔa, exlɔ̃nua be gaƒoƒo la nu trɔ va na mi gasiagame ye nana be vivisesea edona yeye ga gasiagame. Vɔa ne mi ŋgba va de mia nɔnɔ tsã, akuxi ɖe kpekpe mu li o. Ŋkuxi ɖe kpekpe mu li o. Vɔa mi la nya bena e mi mu agbetɔ mu nye enu ko asɔ nɔ gble o, anɔ zã yakayaka o. Mawu mu de mɔ le ŋuti o. Mi la te kpɔ nene be nya le Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ade kpukpui wuiade. Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ade kpukpui wuiade. Mi la lé be na mia mia ɖokui. Enye emɔ ko Mawu ta. Ewoliae le nye be nukɔ. Ee, gbɔdɔdɔ le srɔ̃ɖeɖe goɖoa alo kakemo ŋkpɔ de srɔ̃a, enana bena ee amegbetɔ be susu mea mu vona o. Amegbetɔ be susu me mu vona. Ekpena gasiagame. Egɔme bena e Mawu mu de mɔ o. Mawu mu da asi ɖe edzi o. Wo ŋutɔ nya be yewɔ nuvɔ̃ e woto le Mawu be e Woto, woto le Mawu be kpɔkplɔ tea, ela no de fu nɔ gasiagame. Enya ɖe vi tukui la no biɔ ɖokuiwò se be, o, alo deleke ya deleke ya kpɔa, la no bu fɔ ɖokuiwò kpɔa mu nyɔ. Mi la gba kpɔe tsã le Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã, eta ade, kpukpui asiɖekɛ. Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã, eta ade, kpukpui asiɖekɛ. Fifia ne le nenea ɖe, ɖeke mi la wɔ mi la sɔ ɖu mia ɖokui dzi o. Ame ɖokui du, dzi ɖuɖua, ele veve ɖe. Leke mi la wɔ? Tutugba nye bena mi la do gɔmeɖokpe nyuie le gbeɖoɖa me. Mi la do gbeɖoɖa ƒe agbe. Mi la zɔ, mi la do gbeɖoɖa ƒe agbe. Mi la do gɔmeɖokpe, dɔ, gɔmeɖokpe nyuietɔ le gbeɖoɖa me. Eye mi la lɔ Mawu sɔwu mia ŋutɔ mia ɖokui. Ele veviɖe míalɔ̃ Mawu sɔwu mía ŋutɔ mía ɖokui. Evegoae le nye bena, míabe seselelãmewo ɖe Mawue do seselelãme anyi ta míasɔ míabe seselelãmewo sɔ do Mawu tɔa me. Míasɔ do Mawu gɔme. Nenye be mísɔ míabe seselelãmewo sɔ do Mawu gɔmea ɖe, o Mawu ŋutɔ la na mí seselelãme nyuietɔa ye la na mí leke mí la te ŋu, ela na mí ŋusẽ ɖo míaɖo míabe ŋutilã dzi. Enye bena ne susu le va, e susuɔ la va koe ne susu le va nɔ ye nene be nuwo le do e mo ɖo ɖa. Ŋgba tsi dzi o, ŋgba tsi dzi o. E mi mi nye ŋutilã, luʋɔ kple gbɔgbɔ. E luʋɔ kple gbɔ e ŋutilã wowɔna dɔ ɖo ɖu ŋutɔ. Luʋɔ la no biɔ nene be nuwo, ela no do nene be nuwo na ŋutilã vɔa mi do la dzesi bena e e ŋutilã kuɖo e lu e gbɔgbɔ ŋutilã ku luʋɔ ku gbɔgbɔ ɖe wotsina te ɖo woanɔnɔ ŋuti. Gbɔgbɔa e ɖo la nɔ ta na míabe luʋɔ bena mí ma ge dze tetekpɔ me o. Mí la kpɔe le Galatatɔwo ƒe agbalẽ wuiade Galatatɔwo ƒe agbalẽ ta atɔ̃ kpukpui wuiade va na wuiasiɖekɛ. Galatatɔwo ƒe agbalẽ ta atɔ̃ kpukpui wuiade va na wuiasiɖekɛ. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui wuiasiɖekɛ. Nenye bena nene be seselelãmewo le va ƒoa, míla dze agbagba bena míasɔ míatɔ asɔ do Mawu tɔa gɔme. Eye bena sigbe ɖekakpuiwo ku ɖetugbuiwo nenea, woɖuna nu nyuie ɖe, wole sesẽ ɖe, ẽ, ŋusẽ le woa me sugbɔ. Nuke míla wɔ? Míla kpe ɖe woa nɔnɔ ŋuti, míla kpe ɖe woa ŋuti gbogbo ɖe abe dzilawo nene, abe e, tsɔtsi kplɔ, tsɔtsi be ŋgɔnɔtɔwo nene, e, kuɖo ame ɖe kpekpe ke nye e, amegã ke tse enye amegãwo ke e, ɖoɖo nyuie le tame nea, míla kpe ɖe ɖekakpuiwo ku ɖetugbuiwo ŋuti eye wola nɔ nɔ wola nɔ wɔ edɔ nyuiwo le tsɔtsi me sigbe e wola te nɔ choral me e wola te nɔ e groupe musical me wola te nɔ mawunyakaka me e wola te nɔ e edɔwo kpata kplɔlawo mi la dze agbagba be woasɔ miasɔ do e edɔwawo ke la nɔ xɔ game le woasi ale bena wola nɔ doƒe nyuietɔwo le gaƒoƒo nyuietɔwo me ye wola nɔ zã woabe e ŋusẽa ɖo nɔnɔme nyuitɔ ŋu. Sigbe kan woawo ko ɖo na e ele veviɖe bena woakpɔ bena e gɔmeɖokpe na funu be yia enye ke o. E míaƒe viwo la yi funu, mi la do ŋusẽ wo, wola yi funu. Kametetewo, mi la na wo ga game bena wola te nɔ nɔnɛ, wola te yi nene be nuwo. Nenye be wole wɔ nene, wosɔ eɖokui sɔ le do nene be nu nyuiwo mea, ahan ela kpe ɖe woa ŋuti bena susu baɖabaɖa ma gba te ŋu va na wo kabakaba o. Ne wogbɔ va kpɔa, enu la tsi kɔ na wo, wola do gbe ɖa, wola mlɔ anyi. Ahan. Vɔa nenye bena ame ɖe le ko eya tsã be o ya ye ŋu te nɔna ame me o, ya ye ŋu dzina nu yɔ, enɔna eɖokui me, enɔna eɖeka nenea, Eye susu gbegblẽ vana nɛ. Wowɔna nu gbegblẽ ŋutɔ. Ne woyi viviti me kpoa, enu gbegblẽ ko la wɔ. Vɔa mi la dze agbagba la kpe ɖe miaƒe sɔhɛwo ŋuti bena woasɔ eɖokui ƒo ɖe edɔwɔwɔ nyuiwo me e le tsɔtsiwo, goɖoƒewoa, woanye teƒe nyuie, woanye nuwɔwɔ nyuie ke la kplɔ wo ɖo e ela kplɔ wo le Mawu be ɖoɖo nyuitɔa. Ye mi la gba gblɔ na sɔhɛwo viviwo tsã bena e nenye be e susu le va na mi nenea e munye nugbegble ye o. Mi la teŋ mi la mɛ kuɖo mia dzilawo faa. Mi la mɛ ku mia dzilawo be leke mle se le lãnye me ya, enu ya leke le wɔ mi wa. Enua ŋuti mi gblɔ be dzilawo no dze xlɔ̃ kuɖo woabe viwo. Ele veve ɖe. Mia dzilawo mi la dze xlɔ̃ ku miabe viwo. Mi la no ka seŋ nyuie ɖe kuɖo yi kaka funu. Munye nugbegble ɖe be nyi o. Ɛ̃, ne gake me ye wogbe tɔ sisi kpoa, mi la na wo kaka, mi la na be kakaɖedzi la nɔ mia kuɖo wo dome be miate ŋu no ka nɛnɛ be aseŋ kuɖo wo. Agblɔ nɔ be ne le leke wòse lekea, ava ka aseŋ, ava gblɔ nɔ. Gake mele ka aseŋ na wò ŋutɔ tsã, enua edzo le susu me nɛ. Ye ne nye bena ame ɖe tsã le ke lɔna woabe nya gbɔ, wodzina woabe esɔme ne nyɔa, ye wokpɔ be e wo amea tsã lɔna Mawu sugbɔa, E wò la te mɛ kuɖo nɛnɛ be amea, ela do adaŋu nyui nɔ alo ela do gbe ɖa kuɖo o. Vɔa ne nye bena ameɖe mu le funu ko ne wò la ma nɛnɛ be sese le lãme kuɖoa, o ameɖe ya leke nana anyi gasiagame zã ku ŋdɔkusu, wò la yi Mawu be ŋkume. Sɔ sese le lãme wa sɔ do Mawu tɔme gblɔ na Mawu bena ɖe, Mawu nɛnɛ mu le se nua, nɛnɛ mu le se le menye nua, nɛnɛ mu le se le ɖokuinye me, nɛnɛ leke ya ŋutilã nye le wɔ na mi nua, Mawu kpe ɖe ŋutinye, Mawu la kpe ɖe ŋutiwò, ye wò ŋutɔ la ɖu ɖokuiwò dzi le gaƒoƒo ma me, wò la ɖu ɖokuiwò dzi. Ye ne ele nenea, ne xɔ me ye wole le, ele va na wò nenea, wò la to le xɔa me ayi xexe nu, wò la kpɔ flawawo, wò la kpɔ atiwo, wò la kpɔ xevi, wò la kpɔ ŋɖe ke la va yi ke susu wò la yi egbɔ. Ye mea, wò la te ŋu sɔ edɔ tsã ɖe, edɔ bu ɖe wò la no wɔ, wò la no wɔ ke dɔa tsã la xɔ susu ma le asiwò. Wò la teŋ sɔ game wa tsã asɔ dzi ha, asɔ dzi ha asɔ kafu Mawu le eŋua me kpa nuwɔ kpata ela dzo le susu me nɔ. Míawo mission mí nɔ, e nyɔnuwo le, ŋsuwo le, mí sugbɔ gbãgbã kpa ne mí ŋde srɔ̃ ke gbe mí funua ezo ble mí o bena ameɖe la va do nu, e ameɖe la va do nu ɖoɖa nɔvia gbɔ le sukulu be ɣeyiɣi ŋua me o. Vɔa enu ke mí le gblɔa, nu me toto be nya ye no gbe sɔ na Mawu kpoa, Mawu le dza nɔ ŋusẽ dza nɔ tɔ tete ko la ɖu nene be nu dzi. E o la kpɔ be o la ɖu dzi gbogbo ɖe kaka ela va nye agbe nɔnɔ na o. Eke gba le veve ɖe ke mí la gblɔ na mia ele nyi be na mí la mí la gbe nu le wo ŋutɔ a dzi be ya kpe ɖe ɖokuiwo ŋuti Akpe ɖe ɖokuiwò ŋutia, mudzɔna dzi na Mawu o. Woyɔnɛ le français gbe be masturbation. Mawu sena veve ŋutɔ. Wò ŋutɔ ŋusua va sɔ aɖi ayi asi kpalo me be yedza kpe ɖe ɖokuiwò ŋuti. Mawu mulɔna o loo. Mawu mulɔna. Alo nyɔnu, nyɔnu tsã, wobe nyɔnu tsã wɔna. Sanya bu be ŋusue wɔna. Vɔa wobe nyɔnu tsã wɔna. Munyɔ, mudzɔna dzi na Mawu o. Míabe nufiala ɖe e, e, ewɔ ɖaseɖiɖi na bena ke yewɔna nua, yede srɔ̃ ƒe ame ewoa, ye ŋte kpɔ vivisese ɖe kpekpe o. Ne gakeme ye zã ɖo yi kpɔ srɔ̃ kɔa, yi kpɔ ye srɔ̃ kɔa funua yi va yina kpalo me wa, ena be wɔ ƒe ame ewoa ŋse vivi o. Eva hiã gbeɖoɖa nutsitsi keŋgbɔe. Egɔme bena ne le nenea, fu, e, e, gbɔgbɔvɔ va do ne eme ye be la nye dɔ gbɔgbɔvɔ la nu dɔ o dɔ wɔla nu wɔ gasia game vɔa wodzo de srɔ̃a vɔ kpa mu dzɔna dzi na Mawu. Ame ke le lãmesẽ xɔa, lãme, sese le le lãme la, sese le lãme la va nɛ, vɔa wòla zãe ɖo dodo nyuitɔ nu bena wòmava dze nuvɔ̃ me o. Ke le nuawo kpata mea, míaƒo to ɖo na mi bena, abe ɖetugbui ku ɖekakpui nenea, edze bena míanɔ kɔkɔenyenye me e, kakakaka va na míabe srɔ̃ɖeɖe be ɣeyiɣia. Ne mido ŋugbe na mia nɔnɔ tsã, mila nɔ kɔkɔenyenye me. Tutugbã le nyi be nukɔ ne míasɔ di ɖase ee lɔlɔ ke Mawu sɔ na mía. Míasɔ di ɖase na Mawu bena ɖe lɔlɔ ko do na mía lɔlɔ ko do na mía ɖe edzɔ dzi na mí la mí xɔe oo mí xɔe. Vɔa ne nye be mí wɔ nenea mí de ɖase mí xɔ lɔlɔ ke Mawu na mía ye mí la mí wɔ kakaɖedzi na Mawu ke esɔ mí sigbe eŋutɔ be gbeɖoxɔ nene. Evegoa le nyi bena, mía ŋutɔ míabe dedienɔnɔ, mía ŋutɔ míabe dedienɔnɔ. Ye etɔ̃goa le nyi bena, ne mílé mía ɖokui nenea, míkɔ Yehowa Mawu be ŋkɔ ŋuti. Mísɔ míabe ŋutilã, mísɔ míabe luʋɔ, míaƒe gbɔgbɔ sɔ kɔ Yehowa Mawu be ŋkɔ ŋuti. Ye dzi la dzɔ Mawu tsã ɖe mía ŋuti. Ye mí la kpɔ nɛnɛ be nu le Korintetɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ade kpukpui blaeve. Ke Mawu ne yra mí le agbɔsɔsɔ me. Enyɔ, mi da akpe, mi va da akpe nɔ ke, mi sɔ le yi edzi akpe ne mi ame si ko ne le se nenema be nu la, ye mi se egɔme la, eh, sɔhɛviwo, ɖetugbiwo, Mawu ɖe ve mia nu, mi ame si ko ne le dzra lo age ɖe srɔ̃ɖeƒe la, mi ke to miase nu ya nyuie ɖe la kpe ɖe mia ŋuti bena miabe srɔ̃ɖeƒea mava zu nuka tema akɔdaƒe, eh, nuka ayaɖuƒe vevesese zomavɔ me o. Nu sia ŋuti ye gbɔgbɔ kɔkɔe le ƒo nu ƒo to dɔla sia ŋuti na ame siwo ke wodze gɔme, woɖe srɔ̃ vɔ la, wova kpɔ srɔ̃ɖeƒea dzi woazu vevesese, aɖukliɖuɖu. Kaka ame aɖewo gblɔna bena, Ao, esrɔ̃e meɖee ya eye nu yawo le tso ebe viɖe kpekpe mawɔ nenema me nu o. Kaka ame aɖewo lia, woƒona fi dona xexea kple wɔla katã ɖe ku ɖe nu yawo ŋuti. Menyo o. Vɔa Mɔkpɔkpɔ le bena to gbedodoɖa, ati ŋdɔ, ato sã, ablibɔ na Mawua, Mawu la dzra srɔ̃ɖeƒe wò alo kokokoko. Mawu la dzra srɔ̃ɖeƒe wò alo ave nuwò. Ŋti ta ŋkpɔ vɔ na wò, ŋkpɔ vɔ nɔ haɖo. Mawu la wɔe nɔ kokokoko. Eye nɔmba nu ɖe dzi la ke ɖo dɔla nyɔnu sia ŋti la, ayɔe le 90 34 31 53, 90 34 31 53. Eɖa ke ɖe eŋuti. Nɔmba sia ele WhatsApp dzi. Àte ƒo nu ƒo abiɔ nya se. Ne wole di be yease nuwo gɔme nyuie ɖe, ne nusɔsrɔ̃ ya ke mídze egɔmea, kɔsiɖa ame etɔ̃ ya mílé ƒoƒu míla sɔ ɖo YouTube dzi la, madidi oa, la ke ɖe eŋuti. Mawu ƒe amenuveve nenɔ kpakple mia katã, eye ne wòle dzi be woakpe le ye ŋuti le gbɔgbɔ me kple seselelãme ƒe akpa dzi la, wòala te yɔ mí le 99 48 35 45, 99 48 35 45, 70 41 09 27, 70 41 09 27. Ekɔkɔ le YouTube, eh, wole WhatsApp dzi eye YouTube nya me numéro ye nyi Emmanuel Awudza kpɔa wòle ake ɖe mía ŋuti míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame si wɔ dziƒo kple anyigba, míde nu do míde ta agu nɔ. Ewòe zã wò dɔla sɔ ɖe nu me ne todzinɔlawo. Gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe woa ŋuti wova se gɔme nyuie ɖe. Eye ame siwo le dzi la ɖe srɔ̃ la, gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe woa ŋuti woawɔ tsatsa nyuietɔ. Eye ame si ko ɖe srɔ̃ vɔ la, eye srɔ̃ɖeƒea zu agba na wo la, gbɔgbɔ kɔkɔe na be ɖɔɖɔɖo nege ɖe woƒe srɔ̃ɖeƒewo, ɖɔɖɔɖo nege ɖe woƒe agbe me, nugɔmesese nege ɖe wo me. Papa yɔ wo fũ kple lɔlɔ̃ mavɔ sia ale gbegbe bena woame srɔ̃ɖeƒea nazu paradiso. Akpe na wò. Migblẽ ekote le asiwò me be kɔ wò ŋkɔ ŋuti. De ŋugbe ne wò nya la le Yesu Kristo la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Mawu neyra mi.